Hermela Belay ባላለሁ speech therapist ነኝ ለብዙ ጊዜ ሰርቻለሁ እንግዲህ በዚህ field አሁንም ሰራው ሆስፒታል ውስጥ ነው ወደ 12 አመት ሰርቻለሁ ሆስፒታል ውስጥ ከሁሉም ኤጅ ጋር ነው የምሰራው ከልጆችም ከአዋቂዎችም ከኤልደርሊም ጋር ነው የምሰራው private practice አለኝ ካሊፎርኒያ ውስጥ ሌላ ደግሞ I am a long standing member of the Los Angeles support group በዚህ በኩል ያሉት ደግሞ my past experiences ናቸው elementary school ሰርቻለሁ ወለ special ed class early intervention setting ሰርቻለሁ acute rehabilitation setting ሰርቻለሁ assisted living እና supervised students clinical fellowship ላይ አድርጌያለሁ ዛሬ እንግዲህ የዛሬው presentation ዓላማ እንግዲህ speech therapy ምንድነው ምን እንደሆነና ምን እንደሚመስል ነው ከዛ ደግሞ speech therapy milestoneዎችን የspeech and language developmental milestone አውቀን delay ሲኖር እንዴት identify እንደምናደርግ ከዛ ደግሞ delay identify ስናደርግ ምንድነው ማድረግ ያለብን steps to follow ነው ከዛ ደግሞ early intervention services ምንድነው speech therapist's role ምንድነው early intervention ላይ የሚለው ነው ዛሬም cover የምናደርገው communication እንግዲህ speech therapy ሲባል ሁሉም communication ላይ ነው የሚሰራው communication improve ለማድረግ ነውና communication ስንል ግን በጣም complex እና አንዴ I'm going to change አይታየኝም እንትን yeah minimize it okay maybe communication ስንል complex ነው እንዲሁም በጣም አስፈላጊ የሆነ skill ነው እና አብዛኞቻችን ቀኑን ሙሉ እንግዲህ communicate ስናደርግ ነው የምንለው ማለት ነው የምንፈልገውን ስንናገር understand ስናደርግ socially smile ስናደርግ ከሰው ጋር በብዙ አስፔክቱ ቀኑን ሙሉ communicate ማድረግ important ነገር ነው ማለት ነውና communication ሲባል መስማት መናገር ሐሳብን መግለጽ understand ማድረግ ማውራት ማዳመጥን ይጠቀልላል እንደገና ደግሞ social interaction አለ social interaction ከሰው ጋር eye contact smiling socially appropriate በሆነ way communicate የምናደርገው ማለት ነውና speech therapy እዚህ ላይ ነው እንግዲህ we work on communication skills ሲያድጉ ደግሞ ልጆች ማንበብና መጻፍንም ይጠቀልላል ማለት ነው communication skills so ወደ speech እና language ከመግባታችን በፊት ወደ milestone developmental milestone ከመግባታችን በፊት speech እና language ምንድነው የሚለውን ማወቅ አለብን አሁን speech እና language ስንል ሁሌ አንድ አይነት እንደሆነ ነው የምናውቀው ግን in fact it's very different like language ስንል አሁን ልጆች ምን ያህል ቃል ያውቃሉ vocabulary ነው ማለት ነው ስንት ቃል ያውቃሉ ስንት ቃል ይጠቀማሉ ስንል language ነው ምን ያህል አንደርስታንድ ያደርጋሉ ስንል language ነው ወደ በኋላ ደግሞ reading writing ይመጣል እሱ ሁሉ language ነው speech ስንል ግን ያላቸውን ቃላቶች እንዴት ነው clearly የሚናገሩት ሰው ምን ያህል አንደርስታንድ ያደርጋቸዋል ነው so አሁን ለምሳሌ አንድ ልጅ ረ ሚሊዮን ሳውንድ ማለት ካልቻለ ውሮበል ወይ ውሮበይ ቢባሉ ውሎ ነው የሚሉት so አሁን እሱ articulation ነው ማለት ነው speech ግን ውሮ ድመትን ማወቅ ይሆናል ማለት ነው በarticulation ታች ምን አለ voice እና stuttering አለ voice ብዙ ጊዜ ልጆች ወደ elementary school ትልቅ ሲሆኑ ነው ድምጻቸውን በጣም ተጠቅመውት ወይ ድምጻቸው raspy ይሆናል ወይ voice hoarse ይሆናል so እሱ it goes under speech stuttering ደግሞ አለ repeat የሚያደርጉት sounds ወይንም ደግሞ prolonged pause የሚያደርጉት clearly ማውራት ሳይችሉ እሱም stuttering ነው እሱም በስፒች ስር ነው የሚሄደው ማለት ነው አንድ ኤግዛምፕል is አሁን አንድ ልጅ ምን ያህል ቃል ያውቃል ስንል language ነው ቃላቱን ግን ምን ያህል አንደርስታንድ እናደርጋለን ስንል articulation ወይም speech ነው ማለት ነው
So ቀደም እንዳልኩት ስፒች ቴራፒስት በአጠቃላይ ኮሚኒኬሽን ላይ ነው የምንሰራው ኢቫሉዌት አድርገን አሰስ አድርገን ትሪትመንት መፍጠር ነው ከዛ ደግሞ ትሪትመንት ጎላ ክሬት ከተደረገ በኋላ ስለ በጎሉ ቀስ ያሉ ከልጆች ጋር በማጫወት በጨዋታ በቀለል ባለ መልኩ ቁጭ ብሎ እንደማዋራት ነው ስፒች ቴራፒ almost እንደዛ ነው የምንሰራው ማለት ነው ስፒች ቴራፒ ሲባል so communication skill and improve ለማድረግ ማለት ነው so ቀደም እንዳየነው communication diagram እንግዲህ ብዙ ነው ኮምፕሌክስ ነው ብለናል እና እሱን ነው ስፒች ቴራፒ ያለን so ጎል የሚያደርገው ምንድነው ስፒች ቴራፒ receptive language ማለት understand ማድረግ following directions speaking expressive language ደግሞ speaking የፈለጉትን ነገር ልጆች ገልጸው communicate እንዲያደርጉ ማለት ነው ሌላ articulationም ይጠቀልላል social communicationም ይጠቀልላል socially appropriate በሆነ መንገድ engage ልጆች እንዲያደርጉ ማለት ነው eye contact taking turns and things like that speech therapy እንግዲህ በብዙ setting ሊሰጥ ይችላል ልጆች ትንሽ እያሉ በቤት ውስጥ የሚያገኛሉ ቴራፒ ትንሽ ሲያድጉ በክሊኒክ ሴቲንግ ልጆችም ሆነው ሊያገኙ ይችላሉ ግን so ሴቲንጎቹ ክሊኒክ አለ በቤታቸው ቴራፒስት መጥቶ የሚሰጠው ቴራፒ አለ ከዛ ደግሞ ሲያድጉ በትምህርት ቤት ቴራፒ ያገኛሉ ማለት ነው ግን በየትኛውም ሴቲንግ ቢሆን ብዙ ሪሰርች የሚያሳየው ምንድነው ስፒች ቴራፒ early ከተጀመረ outcome is better ነው ሁሌ so early act ማድረግ ያለብን outcome better እንዲሆን ነው ማለት ነው ለምሳሌ አንድ ልጅ በ18 ወር እንግዲህ ስፒች ቴራፒ በ18 ወር እንጀምራለን አንድ ልጅ በ18 ወር ስፒች ቴራፒ ቢጀምር versus በ2 ዓመት ተኩል ወይ በ3 ዓመት ቢጀምር ልዩነቱ ምንድነው 18 ወር ላይ maybe 5-10 ቃል ነው የምንጠብቅባቸው እና እንደምንም ብለን እዛ ለመድረስ ነው ባደጉ ቁጥር ግን አሁን ለምሳሌ 2 ዓመት ተኩል 3 ዓመት ሲሆናቸው 50-100 በቃ ቃላቱ እንትኑ የምንሰራው ዲፊካልቲው እየጨመረ ይመጣል ስለዚህ early በሆነ ቁጥር ትንሽ ቀለል ይላል ማለት ነው early መጀመሪያ ስፒች ቴራፒ እና early access አድርጎ early speech therapy መጀመር ይጠቅማል ማለት ነው ማይልስቶን ስንል እንግዲህ speech and language developmental milestone ስንል የሚያሳየ ምንድነው ልጆች በየትኛው እድሜ ምን አይነት ኮሚኒኬሽን እንደሚያደርጉ ማለት ነው ስኪል ዴቨሎፕ ማድረግ እንደሚጠበቅባቸው ነው ሁሉም ህፃን ዴቨሎፕ የሚያደርገው ሁሉንም ነገር እንግዲህ በራሳቸው ፔስ ነው ግን ጀነራል ማይልስቶኑን እንደ ጋይድ ተጠቅሞ ይሄንን ካላሉ ልጆች ሜቢ ስፒች ቴራፒ ያስፈልጋቸው ይሆናል ሜቢ እኔ ቤት ውስጥ ብዙ መስራት አለብኝ ብቻ ጋይድ እንዲያደርገን ነው ማይልስቶን የምንጠቀመው አሁን ለምሳሌ ዶክተርስ ኦፊስ ስንሄድ ዶክተሮች ጋይድላይን አላቸው ማይልስቶን እንደ ጋይድ ነው የሚጠቀሙትና ልጃችሁ በ24 ወር በ2 ዓመት ይሄን ካላለ ቴራፒ ሪፈር እናርግ ማለት ነው ብለው ያስባሉ ማለት ነው ሶ ለነሱ አክት ማድረጊያ ነው የሚጠቅማቸው ማለት ነው እንደ ጋይድ ተጠቅመውት ልጁ እዛ ካልደረሰ ወይ ልጅቷ እዛ ካልደረሰች ኢንዲኬተር ነው ማለት ነው maybe they need help just a little bit ማለት ነው ለወላጅም ደግሞ ወይ ለቤተሰብም እንደዚሁ መጠቀም እንችላለን ማለት ነው ልጆች ይሄንን ቃል በዚህ ጊዜ ቢያውቁ ጥሩ ነው if not በቃ ሄልፕ እንፈልግላቸው ወይ ቴራፒ እንሞክር ወይ ኢቫሉዌት ማስደረጉ ምንም አይጎዳምና አትሊስት ኢቫሉዌት ተደርጎ ልጃችሁ ኳሊፋይ ያደርጋል አያደርግም መባሉም ራሱ ጥሩ ነው ሌላ ደግሞ ማይልስቶኑ ሌላ ለምን መጠቀም እንችላለን በቤት ውስጥ ወላጅ ወይም ቤተሰብ እሱን ማይልስቶን እያየ አዘ ጋይድ መጠቀም ይችላል የሚጠበቀውን ነገር ለልጆች መጠቀም ይችላሉ ማለት ነው ለምሳሌ በ18 ወር ቦዲ ፓርትስ አይደንቲፋይ ማድረግ አለባቸው ከተባለ ወላጅ ያንን ማይልስቶን አይቶ ቤት ውስጥ ይሄ አፍንጫ ነው ይሄ አይን ነው ይሄ ጆሮ ነው እያሉ ቤት ውስጥ ፕራክቲስ ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው እና የሚጠቅሙ ለዛ ነው ማለት ነው ህፃናቶች በእድሜያቸው የሚጠበቅባቸውን ኮሚኒኬሽን ስኪል ላይ ምን ድሌ ሲኖር ቶሎ አይደንቲፋይ አድርጎ አክሽን መውሰድ ይጠቅማል ማለት ነው እና ዲቴል የሆነውን ማይልስቶን ለሊያ ኢሜል አደርግላታለሁ
resource page አለ I want to share. So Leah can share it በኋላ ላይ ለሁሉ ሰው። እንግዲህ በሚቀጥሉት ስላይዶች የምናየው ጀነራል ዲቨሎፕመንታል ማይልስቶን ነው ለልጆች ምን ቢያደርጉ ጥሩ እንደሆነ። again ሁሉም ልጅ በራሱ ጊዜ ነው ዲቨሎፕ የሚያደርገው፣ ግን ከማይልስቶን ኤክስፔክት ከሚደረገው ብዙ እንዲርቁ አንፈልግም። ብዙ ሳይርቁ አክሽን መውሰዱ ይጠቅማል ማለት ነው። እና የሚቀጥሉት ስፒች ኤንድ ላንጉዌጅ ዲቨሎፕመንታል ማይልስቶኖች ናቸው። አሁን ወደ 12 ወር ልጆች በ12 ወር የተለያየ ድምጽ ቢያወጡ ጥሩ ነው ማለት ነው። የተወሰነ 1-2 አይነት ሳይሆን ብዙ ማማ ባባ ላላላ ማአት አይነት ድምጽ ቢያወጡ ጥሩ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ኢቨንቹዋሊ እነዛ string of sounds ናቸው words የሚሆኑት። ስለዚህ different sounds ቢያወጡ በ12 ወር ጥሩ ነው፣ ወይ በ1 ዓመት። ስማቸውን recognize እንዲያደርጉ እንፈልጋለን። ስማቸውን ስንጠራ briefly የሚሰሩትን አቁመው እንዲያዩን እንፈልጋለን። ደስ ሲላቸው ወይ ሲከፋቸው የተለያየ ድምጽ እያወጡ ኮሚኒኬት ያደርጋሉ ማለት ነው። And I'm sure parents, you know when your kids are not happy. ዘፈን enjoy ያደርጋሉ። hi bye ማለት ይጀምራሉ። አትሊስት በ12 ወር verbally ባይሉትም hi እንዲ wave ማድረግ bye bye ማድረግ መጀመር አለባቸው ማለት ነው። ኖ ሲባሉ ትንሽ አንደርስታንድ እያደረጉ ይመጣሉ። ሌላ ደግሞ ነገሮችን like እንስሳ ድምጽ ከእንስሳው ጋር አሶሲየት እያደረጉት ይመጣሉ ማለት ነው። ወይ መኪና ሲባል ጋራዥን ፖይንት በማድረግ ወይ something ብቻ አሶሲየት ማድረግ ይጀምራሉ ነገሮችን ከአብሮት ከሚሄደው ጋር ማለት ነው። በ12 እስከ 17 እስከ 18 ወር ደግሞ ኖ ሲባሉ በደንብ አንደርስታንድ ያደርጋሉ ማለት ነው። ሲምፕል ኢንስትራክሽን አሁን ቆሻሻ ጣሉ ወይ ዳይፐር ላይ is a good example ወላጆች ሁሌ ፕራክቲስ ማድረግ የሚችሉት ቆሻሻ ዳይፐር ትራሽ ሄዶ ቆሻሻ ውስጥ እንዲጥሉ፣ ወይ ደግሞ ዳይፐር ሊቀየር ከሆነ go get diaper ወይ ዳይፐር አምጡ፣ ዳይፐሩን ቆሻሻ ውስጥ አሉት፣ ጫማ አምጡ ልንሄድ ነው። በቃ ሲምፕል ሩቲን የሆነ ይሄ ኤቭሪዴይ የሚደረጉትን ነገሮች ፕራክቲስ ማድረግ። እነሱን ነገሮች እየተከተሉ ካልመጡም እሱም ማይልስቶን ነው we want them to achieve. የእንስሳ ድምጾችንም የሚክ ማድረግ ይጀምራሉ። ድመቷ ምን አለች ሲባሉ ሚያው ይላሉ፣ ወይም ደግሞ እኛ ሚያው ስንል መልሰው ሚሚክ ያደርጉታል ማለት ነው፣ ወይ ኢሚቴት ያደርጉታል ማለት ነው። ባዲ ፓርትስም አይደንቲፋይ ያደርጋሉ በዚህ ጊዜ። ሶንግስ ኤንድ ራይምስ ኢንጆይ ያደርጉ ይመጣሉ። መጫወቻቸውንም አሁን ኳስ የት አለ መኪና የት አለ ሲባሉ አይደንቲፋይ ያደርጉ ይመጣሉ ማለት ነው። እንጠብቃለን አትሊስት እንዲያደርጉ። እንግዲህ ወደ 2 ዓመት ሲጠጉ ብዙ እየጠበቅን ነው ከልጆች የምንሄደው። አትሊስት 20 ቃል ቢናገሩ ጥሩ ነው። 20 ቃል ካልተናገሩ አሁን ሁለተኛው ደግሞ ሲምፕል ፍሬዝ አንድ ላይ ፑት ቱጌዘር ማድረግ አይችሉም። ብዙ ጊዜ ወላጆች ኮምፕሌን ሲያደርጉ ልጄ ሰንተንስ አያወራም ይላሉ። ግን ምን ያህል ቮካቡላሪ ያለው ልጅ መጀመሪያ ሲንግል ወርድ የሆነውን ቮካቡላሪ ነው ቢልድ ማድረግ ያለብን። ከዛ ነው ብዙ ሲኖራቸው ነው ከዛ ኮምባይን ማድረግ የሚጀምሩት ልጆች። 20 ቃል አላቸው ወይ 25 ቢኖራቸው ጥሩ ነው። if not more phrases 2 አሁን more is አንድ ሳይን የምናስተምረው early sign more እና all done እንደው ማውራት እንኳን ባይችሉ እንዲህ ሲሉ የሚፈልጉትን more እንዲያገኙ ፕራክቲስ ማድረግ ይረዳል። ግዴታ ቃል አይደለም፣ just እንዲህ ስላደረጉ they get more of what they want. ሌላ ደግሞ በ12 ወር ወይ በ24 ወር በ2 ዓመት ላይ go bye bye እንደ ጥያቄ ትሄዱ ነው አይነት ነገር ዳይሬክሽን መከተል ይጀምራሉ። በዚህ እድሜ በ2 ዓመት ላይ ወላጆች አትሊስት 50-75% አንደርስታንድ ማድረግ አለባቸው ልጆቹ የሚናገሩትን። መጀመሪያ ብዙ አንጠብቅም ነበረ፣ ግን ወደ 2 ዓመት ሲሆኑ ስፒችን እየጠበቅን እንመጣለን ማለት ነው። መጀመሪያ እስካሁን ስናወራ የነበረው ላንጉዌጅ ነው። አሁን ግን ስፒችም እየጠበቅን እንመጣለን ማለት ነው። ከነዚህ ልጆች አሁን 3 ዓመት ሲሆናቸው ደግሞ
በደም ኮሚኒኬት ያደርጉ ይመጣሉ ማለት ነው ባዲ ፓርትስ አይደንቲፋይ ማድረግ ብቻ ሳይሆን ይሄ ምንድነው ሲባሉ አይደንቲፋይ ማድረግ ብቻ ሳይሆን I mean where's nose where's eyes አፍንጫ የታለ አይና የታለ ሲባል ብቻ ሳይሆን ይሄ ምንድነው ሲባሉ እነሱ በራሳቸው ስፖንቴኒየስሊ እንዲነግሩን እንፈልጋለን ማለት ነው በ3 ዓመት ሁለት no want like ሁለት ኔጌቲቭ phrases መጠቀም ይጀምራሉ ከአንድ ነገር በላይ ሲያዩ or plural s like dog dogs cat cats ወይ car cars sን መጨመር ይጀምራሉ common የሆኑ ነገሮችን ስም ቢያውቁ ጥሩ ነው like animal toys food እንደዚህ ኮሚኒኬት ባረጉ ቁጥር ልጆች verbally ፍራስትሬሽንም እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው ምንም ቃል ካሌላቸው ወይ ኮሚኒኬት ካላረጉ ያው ልጆች ፍራስትሬት ማድረጋቸው አይቀርም ማለት ነው ከ3 እስከ 4 ዓመት ደግሞ አሁን ኦብጀክትስ እና ፉድ ክሎት ግሩፕ ማድረግ ይጀምራሉ አሁን ይሄኛው ልብስ ምግብ ላይ ከለሮችን ማወቅ ይጀምራሉ ኦብጀክቶችን ዲስክራይብ ማድረግ ይጀምራሉ ላይክ ይሄ ማንኪያን ስተን ይሄ ምንድነው ወይ ምንድነው የሚደረገው ሲባል መብያ ነው ወንበር ምንድነው መቀመጫ so function of things ወይንም ዲስክራይብ ማድረግ ይጀምራሉ ማለት ነው እና WH questions የምንላቸው ናቸው እነዚህ who what when where why የሚባሉትንም ጥያቄዎች መመለስ ይጀምራሉ 4 ወይ more sentence ወይ phrases መጠቀም ይጀምራሉ ማለት ነው በ5 ዓመት በቃ በደንብ ራሳቸውን ኤክስፕረስ እንዲያደርጉ ነው እንግዲህ የምንጠብቀው ልጆችን እና ትንሽ ሾርት ስቶሪ ወይንም ደግሞ የሄዱበትን ቦታ ወይ ዴይ ኬርም ከሆነ ትንሽ እንዲነግሩን እንፈልጋለን ስለሄዱበት ቦታ እና so again ይሄ ሁሉ እንደ ጋይድ ነው ልጅ ሁሉንም ማድረግ አለበት ማለት አይደለም ግን በዲቴል developmental milestones how does your child hear and talk የሚለው የአሜሪካን ስፒች ኤንድ ላንጉዌጅ ሂሪንግ አሶሲዬሽን ዲቴል አለው እኔ ትንሽ አውጥቼ ነው ግን እሱን አይቶ ልጆች በዚህ እድሜያቸው ይሄን ቢያደርጉ ጥሩ ነው ብለው ብዙ ሳይርቁ ኢንተርቬንሽን መፈለግ ይጠቅማል ማለት ነው ይሄንንም ዌብሳይቱን በዛ ሪሶርስ ፔጅ ላይ አለ ሼር ማድረገው ላይ በኋላ ለሊያ እንግዲህ አንደርስታንዲንግ ማይልስቶኖችን እንደ ጋይድ ነው የምንጠቀመው ብለናልና እንደ ጋይድ በመጠቀም ላንጉዌጅ ዲሌይ እንዳለና እንደሌለ ኤስቲሜት ይሰጠናል ማለት ነው ህፃናቶች ብዙ ነገር አንደርስታንድ ማድረግ ወይንም መናገር አንደርስታንድ ማድረግ የሚጀምሩት ወይ መረዳት የሚጀምሩት መናገር ከመጀመራቸው በፊት ነው ወይ ማውራት ከመጀመራቸው በፊት ብዙ ነገር ነው አንደርስታንድ የሚያደርጉት እና እያደጉ ሲመጡ የመግባባት ችሎታቸው ደግሞ እየጨመረ ሲመጣ ነው በደንብ መናገር እየተማሩ የሚመጡት በዚህ ጊዜ የሚሰማቸውን ወይም መጠየቅ የሚፈልጉትን ወደ ቃላት በመቀየር ኤክስፕረስ ማድረግ ይጀምራሉ ማለት ነው ራሳቸውን የሚፈልጉትን ነገር to get their point across really like በቃ የሚፈልጉትን ለአንድ ሰው ተናግረው ያ ሰው አንደርስታንድ እንዲያደርጋቸው ማለት ነው ግን አሁን አንዳንድ ልጆች ትንሽ ዲሌይ ሊኖራቸው ይችላል ማለት ነው ወይ ትንሽ እርዳታ ሊያስፈልጋቸው ይችላል ስለዚህ ቅድም ባየናቸው ኮሚኒኬሽን ስኪሎች ላይ ካላደረጉ ብሎ ኢንተርቬንሽን እንደገና ደግሞ ያንንም አይቶ ቤት ውስጥ ፕራክቲስ ማድረግ ነው ወላጅ ይሄንን ፕራክቲስ ማድረግ ይችላል ከማይልስቶኖቹን አይቶ so በዚህ ጊዜ ህፃናቶችም ወላጆችም ይሄንን ማይልስቶኑን ሚት ካላደረጉ ወይ ብዙ ከራቁ ከማይልስቶኑ ፍራስትሬሽን ይፈጠራል ማለት ነው ልጅም ሲናገር አንደርስታንድ ሳይደረግ ሲቀር ፍራስትሬት ያደርጋል ወላጆችም አንደርስታንድ ሳያደርጉ ሲቀሩ ፍራስትሬት ያደርጋሉ እና ልጆች አሁን ቢሄቪየር የሚያሳዩን አንዳንዴ they can't help it መናገር ስለማይችሉ ነው የሚፈልጉትን መናገር ስላልቻሉ ነው ብዙ ጊዜ they throw tantrum they cry they whine እሱ ሁሉ ከኮሚኒኬሽን ችግር ጋር ሲያቀታቸው ነውና እድሜያቸውን በቃ
በሚጠበቀው አካባቢ ካልደረሱ ስፒች ቴራፒ አክሰስ ማድረግ በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው ወይም ጠቃሚ ነው። ደግሞ ሪሶርስ ብዙ አለ እዚህ ሀገር አክሰስ ወላጅ ፈልጎ ለማግኘት እንትን ካለ በተለይ ለ0 to 3 ፖፑሌሽን ብዙ ሰርቪስ አለ በየስቴቱ እንዲያውም በፌደራል ገቨርንመንት በኋላ እንመጣበታለን በፌደራል ገቨርንመንት ነው ፈንድ የሚደረገው እና ስፒች ቴራፒ በ18 ወር ጀምሮ የሚሰጥ ሰርቪስ ነው። ዲሌይ ሰስፔክት ስናደርግ ፕሮአክቲቭ ሆኖ as early as possible እንደ 18 ወርም ጀምሮ ቴራፒ መጀመር ወይ መፈለግ ነው ማለት ነው። እና ዲሌይ ኮመን ነገር ነው በኢንተርቬንሽን አለው አንዳንዴ ያስደነግጣል ወይ ያስጨንቃል ግን ሰርቪስ እንዳላውቀው ፕሮአክቲቭሊ ሰርቪሱን አክሰስ ማድረግ ይጠቅማል ማለት ነው። አሁን ሳይንስ ኦፍ ዲሌይ ወይ ላንጉዌጅ ዲሌይ ስንል እንግዲህ ማይልስቶኑን አይተን ዲሌይ ካለ እንደ ጋይድ እንደምንጠቀመው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ኤግዛምፕሎች ከማይልስቶኑ ላይ የተወሰዱ ናቸው። ይህም ከአሜሪካን ስፒች ኤንድ ሂሪንግ አሶሲዬሽን ነው ይሄን ራሱን ቻርቱን ያገኘሁትና አሁን ለምሳሌ ልጆች በ12 ወር ስማቸው ሲጠራ ሪስፖንድ ካላረጉ ሃይ ባይ ካላሉ የተለያየ ድምጽ ካላወጡ እሱ ሜቢ ፕራክቲስ ማድረግ ከልጆች ጋር ይጠቅማል። ወደ 15-18 ወር ሲሆኑ እንግዲህ ዶክተርንም ለማናገር ማለት ነው ኤርሊ ጀምሮ አይደንቲፋይ ማድረጉ የሚጠቅመው። ወደ 18 ወር ሲሆኑ ደግሞ ሲምፕል ኢንስትራክሽን ካልተከተሉ የምንነግራቸውን አንደርስታንድ ብዙ ካላደረጉ አሁን መኪና የታለ ሲባል አይደንቲፋይ ካላረጉ ኳስ የታለ ሲባሉ ካቃታቸው ኮንሰርን ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ሲምፕል ሩቲን ዳይሬክሽንም ፎሎ ማድረግ አለባቸው። ሩቲን ዳይሬክሽን የምንለው ዴይ ኢን ዴይ አውት ፕራክቲስ የምናደርጋቸው ማለት ነው። ተነስተን ምግብ እንበላለን፣ ቆሻሻ እንጥላለን፣ ዳይፐር ይቀየራል፣ ልብስ ይለብሳሉ። ኦል ኦፍ ዳት ሩቲን ነው እና አንዳንዱን ልጆቹ በራሳቸው ሲጠየቁ እንዲያደርጉ እንፈልጋለን። ካላደረጉ ወይ ፕራክቲስ እናደርጋለን ኢቨንቹሊ ደግሞ ፕራክቲስ አድርጎ ኢምፕሩቭመንት ካልታየ ቴራፒ ሲክ አውት ማድረግ ጥሩ ነው ማለት ነው። ወደ 24 ወር ወይ ወደ 2 ዓመት ደግሞ ሲሆኑ አትሊስት ቅድም እንዳልነው 25 ቃላት መናገር አለባቸው። ቃላቶችን ኮምባይን ካላደረጉ ወይ ኮምባይን ማድረግ ካልጀመሩ ሶሻሊ ኢንጌጅድ ካልሆኑ አይ ኮንታክት ስማቸው ሲጠራ መመለስ ጥያቄ ሲጠይቁ አትሊስት ፖይንት አድርጎ መመለስ ካቃታቸው ዲሌይን ሰስፔክት ማድረግ አለብን ማለት ነው። እና ይሄ 2 ዓመት ማለት በደንብ ቴራፒ አክሰስ ማድረግ ያለባቸው እድሜ ነው። 18 ወር ጀምሮ ቴራፒ አክሰስ ማድረግ አለባቸው ልጆች ወላጅ ሰስፔክት ካደረገ ዲሌይ። ወደ 3 ዓመት ደግሞ ሲሆኑ ልጆች ኮሚኒኬት ካላደረጉ getting their point across ካቃታቸው ከሌሎች ልጆች ጋር መግባባት ካልጀመሩ እነዚህ ሁሉ ኢንዲኬተሮች ናቸው ማለት ነው ላንጉዌጅ ዲሌይ እንዳለ እና እነዚህን ካላደረጉ ዲሌይ እንዳለ ሰስፔክት አድርጎ ስፒች ቴራፒ ቢጀምሩ ብዙ ቤኔፊት ያገኛሉ ልጆች በዚህ እድሜ ማለት ነው። አንዳንዴ የምንሰማው አለ ብዙ ጊዜ የምንሰማ አክቹሊ ልጆች ከአንድ በላይ ቋንቋ ካወሩ ዲሌይድ ይሆናሉ የሚል አስተሳሰብ አለ። አንዳንድ ልጆች ስፒች ዲሌይ ያላቸው 2 ቋንቋ ስላወሩ ነው ወይ 3 ቋንቋ ስላወሩ ነው የሚል አስተሳሰብ አለ። being exposed ለ2 language does not quite cause a delay. I think half of the world 2 ወይ ሞር ቋንቋ የሚያወራ ሰው አለ። ግን ዲሌውን መፍጠር ሳይሆን አትሊስት በአንደኛው ቋንቋ ፕራይመሪ በምንለው ቋንቋ ልጆቹ አንድ ጉድ ፋውንዴሽን ሊኖራቸው ይገባል ማለት ነው። በየትኛው ምን አሁን አማርኛ ነው የቤት ማውራቸው ካልን በአማርኛ ማውራት አለባቸው። በየትኛውም ቋንቋ በምናወራቸው አትሊስት በአንዱ they should have good foundation ማለት ነው።
ግን delay ካለ usually በሁለቱም language ነው የምናየው ወይ እንግሊዘኛውም ወይ አማርኛውም ወይ ሁሉም የትኛው የምንለውን ቋንቋ delay-ውን እናየዋለን in both languages ስለዚህ delay ካለ አክት ማድረግ ነው እነዚህ ማይልስቶኖቹ ለሁሉም ቋንቋ ዩኒቨርሳል ናቸው ስለዚህ ማይልስቶኖቹን እንደ ጋይድ ተጠቅሞ የማያደርጉት ከሆነ ልጆች ሁለትም ሶስትም አራትም ቋንቋ ኤክስፖዝ ቢደረጉ አንድ አትሊስት በአንድ ቋንቋ ኮሚኒኬት ማድረግ አለባቸው ማለት ነው በተለይ የምናወራው ከበርት ቱ 3 እስከ 3 ዓመት ልጆች ላይ ስለሆነ ልጆች የቤተሰቦቻቸውን ቋንቋ ኤክስፖዝ ቢደረጉ ጥሩ ነው የወላጅ ኮምፎርታብል የሆነበትን ቋንቋ ነው ልጅን ማውራት ያለበት እና በተለይ ኢንተርቬንሽን ያው እስከ 3 ዓመት ስለሆነ ልጆቹ ከቤተሰቦቻቸው ቋንቋ ኤክስፖዠር ቢኖራቸው በጣም ጥሩ ነው ይሄኛው ግን አሁን እኔ ደግሞ ሰጀስት ማድረገው አለ ይሄ it's not research based እኔ personally suggest ማደርገው ልጅ ቴራፒ ሲያስፈልገው ስፒች ቴራፒስት ላናገኝ እንችላለን በእኛ ቋንቋ በመናወራው ወይ በወላጅ ቋንቋና ልጅን በአማርኛ ማውራት ጥሩ ነው ወይ በእንግሊዘኛ በየትኛውም ቋንቋ በፈለግነው ማውራት ጥሩ ነው ግን at least መጫወቻ common things በእንግሊዘኛ ቢያውቁ ጥሩ ነው በሆም ላንጉዌጅ የቤተሰብ ላንጉዌጅ all the time expose አድርገው ግን መኪና ኳስ ይሄ common things ቴራፒ ውስጥ ሊሰሩበት የሚችለውን በእንግሊዘኛ ቢያውቁት አይከፋም ከዚህ ኢቨንቹዋሊም ትምህርትም በእንግሊዘኛ ስለሆነ few things ቢያውቁ በእንግሊዘኛ ጥሩ ነው አለበለዛ ግን በአንድ ቋንቋ አውሩ ወይ በእንግሊዘኛ አውሩ የሚል ሪሰርች የለም really unless በደንብ ኦልደር ሆነው ትምህርት ቤት ኤጅ ላይ ካልሆነ በስተቀር እና በእንግሊዘኛ few things ማስተማር አይከፋም እላለሁ again that's የኔ personal suggestion and point I want to add actually is speech ልጆች በ2 ዓመት ቀደም እንዳልኩት በ18 ወር ሲሆን የውጭ ሰው at least 25% understand ያደርጋል ወይም የቤተሰብም ቢሆን በ2 ዓመት ሲሆን የውጭ ሰው 50% understand ያርግ እንጂ የቤት ሰው ከ50 እስከ 75% ልጆቹ understand ማድረግ አለባቸው ማለት ነው 3 ዓመት ሲሆን የውጭ ሰው ወደ 75% understand ያደርጋቸዋል የሚናገሩትን ቃል የቤት ሰው ግን ከ75 እስከ 100% understand ያደርጋቸዋል ማለት ነው ይሄ this goes back to speech ማለት ነው language ሳይሆን የስፒች ክላሪቲው አይኮላተፉም ማለት ነው መኮላተፍ it's okay እስከሆነ እድሜ ከሆነ ጊዜ በኋላ ግን ኢንተርቬንሽን ያስፈልገዋል ማለት ነው So አሁን እንግዲህ ቀደም እንዳልነው ዲሌይ አይደንቲፋይ ያደረግን ማለት ነው አይደለም ቀደም የቀደሙን ስላይድ አየነው ዲሌይ ሲኖር ኢንዲኬተሮቹ ዲሌይ አይደንቲፋይ ስናደርግ ምንድነው ማድረግ ያለብን አንደኛ ማድረግ ያለብን ነገር is to take action ወላጅ ናቸው early identify ይሄንን ነገር ሊያደርግ የሚችለው ወላጅ ነው አድቮኬት ለልጆች ስለዚህ ዲሌይ ያለ ሰስፔክት ሲናሪዮ እንኳን ፔዲያትሪሽን ማዋራት አለብን early intervention in your area መፈለግ አለበት early intervention CDC Center for Disease Control link አለው ይሄንንም I will share it በሪሶርስ ፔጅ ላይ በየስቴቱ ሎኬተር አለው በየስቴቱ ምን እንደሚባል አንዳንዴ ይለያያል ስሙ አሁን እኛ ጋር ካሊፎርኒያ ሪጂናል ሴንተር ነው የሚባለው በተለያየ ቦታ የተለያየ ስም ሊኖር ይችላል ግን CDC በየስቴቱ ስቴታችንን ስናስገባ ያለውን ሰርቪስ በዲቴል ይነግረናል ማለት ነው እና ያንን ሊንክስ ሼር አደርጋለሁ so early intervention ባለንበትን ኤሪያ መፈለግ ነው ያለብን እና ደግሞ በቃ ጎሉ ይሄን ኢንተርቬንሽኖች የምንፈልገው ስፒች ቴራፒ አክሰስ እንዲኖረን ማለት ነው so ስፒች ቴራፒስት ፈልገን ስፒች እና ላንጉዌጅ ኢቫሉዌት ማስደረግ አለብን በዚህ እድሜ ላይ ከ0 እስከ 3 ላሉት ልጆች ላይ ብዙ ጊዜ ከዳይሬክት ቴስቲንግ የበለጠ የፓረንት ኢንተርቪው ነው የምናደርገው ልጆችን ኦብዘርቭ እናደርጋለን ግን ፓረንት ኢንተርቪው ነው ብዙ የሚነግረን ስለዚህ ቴራፒስት ጋር ሄደን ኢቫሉዌሽን ላይ አይ ልጅ ይሄን ሁሉ ያደርጋል ስንል አንዳንዴ እንትን
ኦቨር ሪፖርት አድርገን ልጆች ኳሊፋይ ላይ ያደርጉ ይችላሉ። አሁን ስንጠይቅ አሁን ልጆች ስንት ቃል ይጠቀማሉ ስንል 10 ካልን 10ን ቃል ግን ኮንሲስተንትሊ የሚጠቀሙት መሆን አለበት ማለት ነው። አንድ ቀን ብለውት የማይደግሙትን ቃል ልጆች ደግሞ ብዙ ጊዜ እንደዛ ያደርጋሉ። ኮንሲስተንትሊ የሚጠቀሙትን ቃል መሆን አለበት። ኮንሲስተንት ኮሚኒኬሽኑን ነው ከአንዴ ከሁለቴ ከሶስቴ በላይ እንደዛ ብዙ የማይጠቀሙትን ኢመርጂንግ ስኪል ነው የምንለው። ግን አሁን ቴራፒስት ጋር ሄዶ ልጅ እንዲያደርግም ስንል ኮንሲስተንትሊ ያደርግም ነው ማለት ኮንሲስተንትሊ የማያደርጉትን ነው ሪፖርት ማድረግ ያለብን ማለት ነው። ስለዚህ ስፒች ቴራፒስት ኢቫሉዌት ያደርጋሉ፣ በኢንተርቪውም በኦብዘርቬሽን ያደርጋሉ እና they might recommend one of the two things like ቴራፒ ጀምሩ፣ ይሄ ልጅ ቴራፒ ያስፈልጓል ሊሉ ይችላሉ። ወይም ደግሞ you know what ቤት ውስጥ ይሄን ብታረጉላቸው they might get caught up ይላሉ ኢቫሉዌሽኑ ላይ ደግሞ ልጆች ኳሊፋይ ካላደረጉ። ስለዚህ ስፒች ቴራፒ ኢቫሉዌሽን ማስደረግ is not so bad after all ነው ማለት ነው። ጥሩ ነገር ነው። ወይ አንዱ ወይ ሌላ ነው፣ ወይ ምክር ይሰጡናል ቤት ውስጥ ፕራክቲስ የምናደርገው ወይ ደግሞ ቴራፒ ይጀምራል። ሂሪንግ ቴስትም አንድ ሌላ ኢምፖርታንት ነገር ነው። ስፒች ዲሌይ ሲኖር ብዙ ጊዜ ሂሪንግ ቴስት እንግዲህ በተለይ ከ0 እስከ 3 ዓመት ላሉት ልጆች ሂሪንግ ቴስት እንደ ኒውቦርን ነው የተደረገው ብዙ ጊዜ። ስለዚህ ሌተር ኦን ኢፍ ስፔሻሊ ዲሌይ ሰስፔክት ካረግን ስፒች ቴራፒ ልጆች ኳሊፋይ ካረጉ ቴራፒ የሚያገኙ ከሆነ ሂሪንግ ቴስት አስፈላጊ ነው እና ሄልፕ ኢዝ አቬይላብል፣ ሪሶርስ አለ። ሪሶርሱን አክሰስ ማድረግ ነው ያለብን ማለት ነው፣ በአካባቢ ያላችን ያለውን ሪሶርስ። ሶ ሪሶርስ ስንል ሰርቪስ ስንፈልግ መጀመሪያ ማግኘት ያለብን ኤርሊ ኢንተርቬንሽን ነው ማለት ነው ባለንበት ኤሪያ። ቅድም እንዳልኩት CDC ዲቴይልድ ዌብሳይት አለው። understood.org ሌላ የሚል ዌብሳይት አለ። እሱም ይጠቅማል። እሱም ልክ እንደ ስሙ ነው understood.org፣ በቃ ሰውን አንደርስታንድ እንዲያደርግ ነው ኢንፎርሜሽን የሚሰጠው። ብዙ ዳይሬክሽን እንዲያርጉ የሚል የለውም፣ ግን የፈለጋችሁትን ጥያቄ አሁን ስፒች ቴራፒ ምንድን ነው ብትሉ ብዙ ኢንፎርሜሽን አለው። ስለ ኤርሊ ኢንተርቬንሽን ብዙ ቪዲዮዎች አሉት። ሊንኩን ሼር አደርገዋለሁ ከሪሶርሶች ጋር። CDCም ያለው ዌብሳይትን አክሰስ አድርጎ ኤርሊ ኢንተርቬንሽንንም ማየት ነው። CDC ዌብሳይት አለው ኤርሊ ኢንተርቬንሽን ባይ ስቴት ሎኬት የሚያደርግ እና ኤርሊ ኢንተርቬንሽን ሲባል ሰርቪሶቹ ምንድነው ሪሊ ፓርትነርሽፕ ነው ቢትዊን ፋሚሊ ኤንድ የኤርሊ ኢንተርቬንሽን ፕሮቫይደሮቹ። ፓረንቶች እንግዲህ the earliest most important teachers ናቸው፣ አይደንቲፋየሮችም ናቸው። ዲሌይ ካለ ከማንም የበለጠ ወላጆች ናቸው ይህንን አይደንቲፋይ የሚያደርጉት። እነሱም ናቸው ቤት ውስጥ ብዙ አብረው የሚሆኑት እና ማስተማር የሚችሉት። እና ልጆች አሁን እንግዲህ ልጆች እንግዲህ 3 ዓመት እስኪሆናቸው ድረስ ብዙ ነገር ነው የሚጠብቅባቸው። መራመድ፣ መብላት፣ ማውራት፣ ብዙ ነገር አንደርስታንድ ማድረግ፣ ፎሎዊንግ ዲሬክሽን ብዙ ነው የምንጠብቅባቸው እና ኤርሊ ኢንተርቬንሽን እነዚህን 5 ስኪሎች ነው አንደኛ የሚጠብቀው። አንደኛው ፊዚካል ስኪልስ ነው። ሪቺንግ፣ ክራል ማድረግ፣ መራመድ፣ ነገሮችን ቢልድ ማድረግ። ፊዚካል ስኪልስ በፊዚካል ቴራፒስቶች ነው አድሬስ የሚደረገው። ኮግኒቲቭ ስኪልስ አለ። እሱ ደግሞ ቲንኪንግ፣ ለርኒንግ፣ ችግር መፍታት፣ አሁን አንድ ነገር ሲያጋጥማቸው ችግር እንዴት አድርገው እንደሚፈቱት ነው። እሱ ኮግኒቲቭ ስኪልስ ነው። ኮሚኒኬሽን እንግዲህ እስካሁን ያወራ ነው። ማውራት፣ ማዳመጥ፣ አንደርስታንድ ማድረግ ሁሉን ይጠቀልላል። ሰልፍ ሄልፕ የምንለው ደግሞ ወይም አዳፕቲቭ ስኪልስ የምንለው መብላት፣ መጠጣት፣ ሰንሰሪ አለው፣ ራስን ማልበስ ነው። ሰልፍ ሄልፕ አዳፕቲቭ ነው። ይሄኛው በኦኪፔሽናል ቴራፒ ነው አድረስ የሚደረገው። ሌላው ሶሻል ኢሞሽናል ስኪልስ ነው። እሱ ደግሞ ሶሻሊ ኢንጌጅ ማድረግ ማለት ነው።
playing, interacting, eye contact, a smile, socially engage ማድረግ ማለት ነው እና speech therapy እንግዲህ speech therapy cognitive skillsን self communication እና social emotionalን በሙሉ address ያደርጋሉ ማለት ነው እና ቀደም እንዳልኩት early intervention ልጆች ከመጀመሪያ እስከ 3 አመት ነው ብዙ ስኪል አቺቭ የሚያደርጉት እና ብዙ ሰርቪስ አለ ብዙ ሪሶርስ አለ ለወላጆችም ለልጆችም የሚጠቅም ጋፑን 3 ከመሆናቸው በፊት ብዙ ጊዜ ጋፑን ለመሙላት ነው early intervention ሰርቪሶች የሚሰጡት እና ብዙ ጊዜ አሁን ካሊፎርኒያም 3 ላይ ያቆማል አንለስ ዳያግኖሲስ ከሌላቸው ከዛ በኋላ አይቀጥልም ከ3 በፊት ግን ብዙ ጊዜ ዳያግኖሲሱ ስፒች ዲሌይ ሊሆን ይችላል በደም ሰርቪስ ይሰጣሉ ማለት ነው አንደኛ ፋንዲንጉም ከየት ነው የሚመጣው ከፌደራል ገቨርንመንት ነው ሶ ፌደራል ገቨርንመንቱ ሁሉንም ስቴት ፈንድ ያደርጋል እነዚህን ሰርቪሶች ለልጅ early intervention service ለልጅ እንዲሰጡ ማለት ነው again understood.org ላይ ብዙ ኢንፎርሜሽን አለው ቀደም እንዳልኩት አንደርስታንድ ለማድረግ ይረዳል ብዙ information ይሰጣል ማለት ነው understood.org እሱንም I'll share the link at the end እንግዲህ ቴራፒ ሴሽን አንዳንዴ ምን እንደሚመስል ማናቀው ከሆነ ቴራፒ ሴሽን አይተን ማናቀው ከሆነ አንዳንዴ ምንድነው የሚመስለው ብሎ ማሰብ አለ አንድ ሁለት ቪዲዮዎች አሉ that I would like to share just እንዴት ቴራፒ እንደሚያደርጉና እንዴት የሚጠብቁት I'll explain the video actually I'll just go to here You're sharing the screen. Okay. So here እንግዲህ in home ሁለቱም I think examples actually in home ናቸው ግን in home therapy ነው አሁን ልጁን እንዴት እንደምትጠብቀው እንዴት በእጇ ፖይንት ያደረገች ሊድ እንደምታደርገው ማየት እንችላለን let's see Can you flip it over? There you go. Do you want eyes or nose? Eyes. It's a little slow Eyes on. I'm gonna return okay Yeah. okay okay hopefully አሁን ይሰራል Can you flip it over? There you go. Head on. Yeah. There it fits. Or nose. Eyes. Yeah. Eyes on. There you go. You need a hat? Yeah. Oh, a green hat? Yeah. Here's a green hat. Thanks. You're welcome. A hat for you or a hat for potato? A hat Okay. for potato. sorry screen I don't know the video ብዙ clear አልነበረም ግን you see choice ትሰጣለች ትጠብቃለች ልጁም ደግሞ አንድ ነገር ሲያደርግ narrate ታደርጋለች or on exaggerate አድርጋ fun silly way
speech-ን stimulate ማድረግ ማለት ነው language-ን ቤት ውስጥ ልክ therapist የምታደርገውን parents can do the same at home ማለት ነው let me see one more there's one more video No. Yeah. Hey, I choose. Oh. I choose. Yeah. Go. There's blue shoes. Yeah. Oh. There we go. oh, I still What do you sharing. think? A nose or ears? Sorry little technical challenge Ear. okay I'm going to share another one okay there it is anyway እነዚህን ቪዲዮዎች ሊንኩንም I'll add it resource page ላይ I don't think it's clear እዚህ ላይ ግን let's try it Ride a little horsey going downtown. Wow, little horsey. Don't fall down. Say up. Up. Woo. Do you want to do it again? Very nice. Ride a little horsey going downtown. Say, whoa. Whoa, little horsey. Don't fall down. Up. Up. Oh. Again. Ride a little horsey going down. So I'll go back to the video. Well, video a little bit. We see ልጅቷ እንዴት ቴራፒስቷ እንዴት ትጠብቃለች anticipate አድርጎ በተለይ እንዲህ fun engage የሚያደርግ ጌም ዘፈን ላይ ሚሉትን አሁን wheels on the bus የሚሆን አሁን ልጅቷንም up ለማለት ስባል ብላ በኤክሳይትመንት ግን she doesn't quite say it ልጆቹ እንዲሉ ነው የምንጠብቀው ማለት ነው አንድ ነገር አድርገን little things ነው መጠበቅ ያለብን አንዳንዴ ልጆቹ ብዙ እንዲያወሩ maybe sentence እንጠብቅ ይሆናል words ልንጠብቅ ይሆናል ግን ከሳውንድ ነው መጀመር ያለብን maybe sound ካሉ it's a big deal ከዛ ላይ ነው build up አድርገን ወደ word sentences phrases language በደንብ communication ውስጥ የምንገባው እና small things at a time አሁን አንድን ልጅ I want the ball please ብሎ እንዲጠይቅ ከፈለግን አይ ልጁ እየደገመ ከኛ አንድ ቃል በቃል የሚደግም ከሆነ እንደዛ ረጅም ነገር ቃል በቃል ልጁ ከኛ ኢሚቴት ከሚያደርግ ይልቅ ball please ብሎ likely እንደዚህ አጭር ሲሆን phrase ወይ sentence ልጁ next time በራሱ ለመጠየቅ ይሞክር ይሆናል ማለት ነው ረጅም አድርገን word for word ኢሚቴት ስናስደርጋቸው maybe functional ሆኖ እነሱም next time በራሳቸው ሊጠቀሙት አይችሉም ጎሉ ሁሌ ምንድነው simple just as simple as possible imitate እንዲያደርጉና በራሳቸውም eventually እንዲጠቀሙት ነው ማለት ነው so ከመጨረሳችን በፊት ቤት ውስጥ parents ምን ማድረግ ይችላሉ የሚለው እንግዲህ እስካሁን ያወራነው ሰርቪስ እንዴት አክሰስ ማድረግ እንዳለብን ስፒች ቴራፒ እንዴት ፋን እንደሆነ አክሰስ አድርገን ስፒች ቴራፒን ለልጆች ድሌ ስናይ እንዴት ማድረግ እንዳለብን የመጨረሻ ስላይድ ደግሞ ምንድነው ወላጆች ቤት ውስጥ ምን ማድረግ እንችላለን ካለን ሪሶርስ ካለን ቤት ውስጥ from daily activity ምን ማድረግ እንችላለን አንደኛው usually recommend የምናደርገው making language visual ነው እንደዛ ስንል ልጆች ስለሚያዩት ነገር ሁሉ ወላጅ ማውራት አለበት ማለት ነው ለምሳሌ ሲቀመጡ ጠረጴዛ ላይ ሊበሉ
ብርጭቆ አለ ሳህን አለ ካፕ ፕሌት ስፑን ፎርክ ሁሉንም ኔም ማድረግ አለብን ማለት ነው ሶ ቮካቡላሪያቸውን ቢልድ እናደርጋለን ማለት ነው like የሚያዩትን ደጅ ዋክ ስናደርግ በር ዶር ኦፕን በር መስታወት መኪና ያለውን ሁሉ እደጅ ስንወጣ ፕሌን ትሪ ያለውን በሙሉ ቪዥዋሊ የሚያዩትን ነገር በሙሉ ሌብል እናደርግላቸዋለን ማለት ነው እኔ ለወላጆች ብዙ ጊዜ ምንድነው ብለው think out loud ነው ምንም ነገር እያደረጋችሁ ቢሆን በቃ ጮክ ብሎ ማሰብ ማለት ነው የምታረጉትን ማውራት ነው ናሬት ማድረግ ነው ሁለተኛው ደግሞ ኮሚኒኬት አት ዮር ቻይልድስ ሌቭል እሱ ማለት ረጅም ሰንተንስ እና ፍሬዝ መጠቀም ሳይሆን በልጆቹ እንደሚገባቸው አነስ shorter phrases shorter sentences እንዲገባቸው emphasize እያደረግን key ቃላቶች ላይ ማለት ነው ደግሞ ልጆችን ሁሌ following your child's lead የሚለው ልጆች ሁሌ እንዲበሉ ኢሚቴት አድርጉ ማለት የለብንም አንዳንዴ ዝም ብለን የሚጫወቱበት ጋር ሄደን መኪና ሲገፉ you're pushing car ትልቅ መኪና ትንሽ መኪና በሩ ይከፈታል ሁሉንም የሚያረጉትን ነገር የሚያዩትን ማውራት እንችላለን ማለት ነው ብዙ ሳንጠብቅ ከነሱ አንዳንዴ it's okay ወላጅ ብቻ ቢያወራ ያው መጠበቅ ጥሩ ነው ግን ሁሌም ሆነም የለበትም አንዳንዴ ትንሽ ብሬክ መስጠት አለብን ለልጆች ሌላ creating opportunity to use language አሁን ቀደም ቴራፒስቷ እንዳረገችው ነው ሁለት eyes or nose አለችው የፖቴቶ ሄድ ላይ እንዲያደርጉ አይደለም አሁን ልጆች መጠጣት ሲፈልጉ ወይ ኪችን ይዘውን ሄደው ፖይንት ሲያደርጉ በተቻለ ጊዜ ሁሌ ላይቻል ይችላል ግን የተቻለ ጊዜ ጁስ እና ውሃ ወይም ውሃና ወተት አድርጎ ሁሌ ደግሞ ልጆችን ስናናገር ዋና ኢምፖርታንት ነገር we have to get እነሱ ሌቭል ፊታችንን እንዲያዩት አፋችንን እንዲያዩት usually አፋችን ሲያዩ ነው ኢሚቴት የሚያደርጉት ስለዚህ እነሱ ወደ ታች ዝቅ ብለን እነሱ ጋር water or milk ወይ በአማርኛው ወተትና ውሃ አንድ አይነት ነው ሳውንዱ but anyway ወተት ጁስ ማለት እንችላለን ከሁለቱ so ለልጆቹ ምንድነው የምናረጋቸው still train እያረግናቸው ነው ጥያቄያችንን እንዲመልሱ ግን ጥያቄው በጣም ከባድ አይደለም choice ሳንሰጥ ምንድነው መጠጣት የምትፈልጉት ብንላቸው then language ላይ ኖራቸው ይችላል ላይመልሱ ይችላል ግን choice ከሰጠናቸው ወይ ሳውንዱ ሊሉ ይችላሉ ባይሉ እንኳን if they አንዱን ፒክ ሲያደርጉ milk ልጠጡ ነው ወተት ነጭ ነው you're going to drink milk this is milk 3 4 5 ማለት ይቻላል በአንድ ሰከንድ ውስጥ ስለመረጡት ነገር ማለት ነው ስለነሱም የሚፈልጉትን አገኙ but at the same time exposure-ውን በደንብ ኖራቸው ማለት ነው ወላጅ ብዙ ጊዜ ሲደጋግም so creating opportunity ለሱ ነው creating opportunity ለሁሉ ነገር ይሆናል fruit ሊበሉ ሲሉ even t-shirt ሊለብሱ ሲሉ ቀይ ወይ አረንጓዴ anything we can give them choices ሌላኛው ደግሞ expect more from your child አሁን choice ሰጥተን ሁለተኛው speech therapy ላይ ትዘፍንና ትጠብቃታለች ከልጅቷ ሪስፖንስ ለማግኘት so እንደዛ ነው አሁን expect more from your child አሁን ውሃ ወተት ብለን choice ከሰጠናቸው በኋላ አንዳንዴ ሳናስበው ውሃ ወተት እንላለን ሳናስበው ቶሎ I mean ላይፍም ስለሚያስቸኩል እናፋጥናቸዋለን ግን ውሃ ወተት ብለን 5-8 የሚያህል ሰከንድ ብንጠብቅ አይከፋም አንድ ቴራፒስት አለች owl ነው የምትለው I don't know you can see it OWL O observe ነው W wait ነው L listen ነው ሁሌ ምን እንደሚያደርጉ ወይ ምን observe ማድረግ አለብን ልጆቹን we have to wait for them to respond ደግሞ ጊዜ መስጠት አለብን ፕሮሰስ አድርገው ሪስፖንድ እንዲያደርጉ አንዳንዴ ትንሽ ሞር ሰዓት ሳይለንት ሆነን ስንጠብቃቸው ከኔ የሚፈልጉት ነገር አለ ብለው we might get something out of them ከልጆቹና we have to listen የሚያደርጉትን ነገር just so ሁሌ next time ይሄንን ካረጉ አሁን next time ደግሞ አንድ ነገር መጨመር እንችላለን ማለት ነው so expect more from your child እሱ ነው ያው parents ናቸው everyday routine
learning experience or learning opportunity ማድረግ የሚችሉትና day in day out አሁን ፒጃማ ሲለብሱ ፒጃማ on ፒጃማ off ብሎ funny silly playful በሆነ manner practice ማድረግ ይቻላል እና የመጨረሻው ደግሞ communication should be fun and rewarding ልጆችን praise ካደረግናቸው fun ካደረግነው how we interact stressful or frustrating ካልሆነ ውሃ ካላልክ አልሰጥህም ብለን if we hold it back ልጆችም stress ያደርጋሉ frustrate ያደርጋሉ next time they won't be willing practice ለማድረግ ይሄንን እና communication should be fun and rewarding clap ማጨብጨብ yay high five bubble የሚወዱ ከሆነ ወይ sticker የሚወዱ ከሆነ anything በሚወዱት we can get something we can get them to do more and more እኛ የምንፈልገው ማለት ነው praise ደግሞ ስናደርጋቸው ብዙ ጊዜ yay good job ሳይሆን good job for asking like specific መሆን አለብን ብነግራቸው ጥሩ ነው specifically ምን እንደሆነ so next time repeat ሲያደርጉት እንዲያውቁትም እነሱም እንዲሰሙት ለምን praise እንደተደረጉ ወይ ለምን ደስ እንዳለ so they could repeat ማለት ነው and እነዚህ ናቸው ሪሶርሶቹ I will share here in resource page እነዚህ ሁለት ፔጆች ናቸው ሪሶርሶቹን ሼር አደርጋለሁ ይሄኛው ቀድም ያልኩት ነው የearly intervention በስቴት የሚያገኘው ስቴት ሎኬት የሚያደርገው በስቴት American Speech and Hearing Association ብዙ ሪሶርሶች አሉት ይሄ የስፒች እንትን ነው የስፒች ቴራፒ አሶሲዬሽን ነው ስለ learning two languagesም አለበት እዚህ ላይ አሻ ውስጥ አለ ሄድሱ ሊንክ ነው understood.org ቅድም ያልኳችሁ ኢንፎርሜሽን ነው ስለ early interventionም አለ and then ይሄ parenting video ጥሩ ነው it's good to see it ብዙ አይነት activities አሉት information አለው it's really good and then it takes two to talk የሚል እንትን አለ Hanan book I recommend that for families I hope this was informational and thank you Hermela, thank you so much. You did an excellent presentation. ጥያቄዎቹን አድሬስ እናደርጋቸዋለን አሁን ይታይሻል ቻት ላይ the first question your 15 months red flags no you've addressed that if a child has a lot of vocabulary but unable to use words appropriate is that a speech or language issue I believe it's speech right it would be both I think so ያነባል let me see እንትኖቹ she has the vocabulary but I think it's not functional the language is not yet functional no it's both it might be both because the language not using appropriately it goes to social communication skills አይደለም እሱም language ነው clarity እንትን ካለው speech ውስጥ ይገባል ግን appropriately use words clearly use አለማድረግ would be speech but appropriately would be language not knowing the language rule ማለት ነው yeah so that would be language yeah so one of the things that we see in autism is kids learn to label and sometimes ABA gets a little bit aggressive with that and they label a lot of things tact no milut meseleng then functionally አይጠቀሙበትም language and they can tact many things but they can't ask for the simplest thing and now how do we change that from the speech therapy point of view how do we make language functional I think there's two questions that came out like that so more practice especially if they have the language and they're not using it because label አንደኛው ያው challenge በautism እሱ ነው language ይኖራቸዋል they can label they know a lot the vocabulary is so much again appropriately in a social setting or socially appropriate አድርጎ እንትን ማድረግ challenge ነው
እና again ABM ትንሽ ይሰራል እሱ ላይ ግን speech getting them what they want when they use the language እሱ ነው practice ማለት ነው እያሳየናቸው or even picture descriptionም ሊሆን ይችላል what are they doing ጥያቄ ሲመልሱ so answering our question ማለት ነው if they have the language you know of course we have to make it as appropriate ለልጁ በእድሜው ማተር ያደርጋል ግን በጥያቄ በመጠየቅ ስቶሪ እንኳን ትንሽ ሊከብድ ይችላል ስለዚህ ጥያቄ በመጠየቅ ወይ even የሚፈልጉትን በመስጠት ሲጠይቁ available አድርጉ አሁን ነገሮችን በማስጠየቅ oh you asked this you get this and so that's one of the things that ABA works on and you know ትንሽ አንዳንዴ ABA in the speech ላይ ትንሽ ሊረዳ ይችላል picture or it does help እና በዛ መልኩ linking it to what they want linking it to functional things አሁን ለምሳሌ one of the like simple things that I say for parents peanut butter and jelly sandwich ቢሰሩ ወይ toast ቢሰሩ asking the kid to say what are we doing what do we want next እያሳዩ especially vocabulary ካላቸው ልጆቹን ስናሳያቸው ዳቦ ስንፈልግ what do we need now bread first bread then what do we need next toasterun ወይ point እያደረግን so functional and especially እንደዚህ routine የሆኑ ነገሮች ላይ እንደምንም ብለን መጠቀም እንችላለን of course እያደገ ሲመጣ language level complex እየጠበቅን ስንመጣ more structure ያስፈልግ ይሆናል ግን እንደዛ ማድረግ ይቻላል I mean it's a hard question to answer because not one thing works for everybody and not a couple of things will work you know easily it needs speech therapy ያው እንደምናውቀው አንዳንዴ 6 ወር ሊሆን ይችላል የሚፈጀው አንዳንዴ ደግሞ ብዙ አመታት ሊሆን ይችላልና especially as they get older የሚፈለገው ቅድም እንዳልኩት የሚጠበቀው ነገር እየተለቀ ሲመጣ big when we expect bigger things challenge ይሆናል ማለት ነው I think one thing is when kids have that language I'm happy because sooner or later it will be functional it's just getting it to be functional ማለት ነው I think well, you know, because there's some, you know, some kids don't ever develop that language, that labeling. So it's a good sign that the child has. And now I think you've given up, you've listed some strategies, expecting always, and then we overdo things for our kids. We know exactly what they want. We do so much for them. Out of love. I don't know. Like one thing I see a lot is we don't even let them get hungry. Before we get hungry, we've already given them the food or the snack, so they won't have that opportunity to be hungry and to really have that desire to ask because we are always constantly feeding them. And that there has to be that desire or need to communicate. We give them everything. So sometimes ለኔ የማየው ነገር አለመዝም እንዳልገባን ብንሆን አንዳንዴ ወይንም ፕሪዲክት አድርገን አሁን ርቦታል አሁን እናርግ አሁን እሱን ብንቀንሰው I think ለልጆቻችን ይረዳቸዋል ብዬ ነው absolutely out of love ሁሉንም እናርጋለን አሁን አንዳንዴ እኔ parents ሲመጡ how do they ask የሚጠጣ ነገር ሲፈልጉ how do they ask ስንል oh their own schedule they don't ask no እና እኔ እንደውም የምለው intentionally አንድ ነገር አሁን ጁስም ይሁን ውሃም ይሁን ክራከርም ይሁን ከሰጠናቸው በኋላ intentionally look away ነው የምለው ትንሽ ስጧቸው so they can ask they have to ጩኸትም ይሁን እኮ that's communication then we want them to initiate communication ብዙ ጊዜ የምለው ምንድነው አሁን parents አሉ ወይ grandparents አሉ understand ያደርጓቸዋል ግን እነዚህ ልጆች ትምህርት ቤት ሲሄዱ ፕሪስኩል ሲገቡ ወላጆች አብረው አይኖሩም መናገር ያለባቸውን ነው ልጆቹ እንደምንም ብለው መሞከር ያለባቸውና ለሱ ስንል ፕራክቲስ ማስደረግ አለብን ማለት ነው yeah I remember one thing when my son was younger label በጣም ያረግ ነበር አንድ መጽሐፍ ነበረንና it had all kinds of pictures my first 100 or vocabulary now he will make us ሁሉንም በሉልኝ ይሄንን ቃል በሉልኝ አለኝና አንድ ጊዜ I remember orange ጋር ደረሰና
orange አመጣውና this is orange so it's like a light bulb went to his head. Oh, I eat orange, the picture is orange, this is the same thing. And that, I mean, because I start saying, okay, ሁሉ ያንን picture አንቺ ሲለኝ ሄጄ ያን ነገር ፈልጌ Oh, nice. so for him to really get, okay, this is just not something we label, this is something that in our lives, you know. That we use, So, absolutely. So that helped him. It might not help everybody, but that's one thing that really just helped him. It also helps matching skill ማስተማሪያ ይሆናል ይችላል። ፎቶውን አሳይተን ሙዝና ብርቱካን ቢሆን ፒክቸሩ ሙዝና ብርቱካን እናስቀምጠን where is this orange and usually አፋችን እንዲያዩ ቅድም እንዳልኩት get at their level ፊታችን eye contact encourage እናደርጋለን አፋችን ያያሉ even sound ቢሆን imitate የሚያደርጉት አንድ አይነት ፒክቸር ሲያዩ ማች ማድረግ ሊያደርጉ ይችላሉ. So that's a good skill to teach. Another thing I want to add is on my first 100 words የሚለው book ላይ ብዙ ጊዜ አሁን ወላጆችን do they point to pictures like ስትጠይቋቸው point ያደርጋሉ ስንል አዎ ይላሉ ከዛ እናንተ ስትጠይቋቸው ነው point የሚያደርጉት ወይንስ እነሱ point ሲያደርጉ እናንተ name ታደርጉላቸዋላችሁ ሲባል it's completely different skill ልጆቹ ዝም ብለው randomly ከሆነ የሚያደርጉት it's not quite a skill master ያደርጉት ማለት ነው አይደለም ግን የታለንትን where is the car ወይ መኪና የታለ ብርቱካን የታለ ሙዝ የታለ ስንላቸው ከጥያቄያችን ፖይንት ካረጉ አንደርስታንዲንጋቸውን ይነግረናል ማለት ነው አንደርስታንዲንጋቸውን እንደዛ ካወቀን በኋላ ወደ ኤክስፕሬሲቭ ላንጉዌጅ መሄድ እንችላለን ማለት ነው ኦ ይሄ ምንድነው ኦሬንጅ so imitate ያደርጋሉ ከዛ ደግሞ በራሳቸው ማለት ይጀምራሉ ሃይራርኪው ብዙ ጊዜ የስፒች እንዳልኩት ልጆች በጣም ብዙ ነው አንደርስታንድ የሚያደርጉት ከመናገራቸው በፊት ከዛ ግን አንደርስታንድ ካደረጉት በኋላ ፖይንት ማድረግ ይጀምራሉ ሲጠየቁ ማለት ነው ከዛ ኢሚቴት ያደርጋሉ የኛን አፋይት አሁን think of it like ሌላ ሀገር ብንሄድ አሁን ፈረንሳይ ሀገር ብንሄድ ወይ አንድ ሀገር ብንሄድ ቋንቋቸውን መማር ስንፈልግ መጀመሪያ ይሄ ስክሪፕቱ ነው መስማት እንፈልጋለን ምን እንደሆነ ብዙ ጊዜ ከዛ እያወቅነው መጣለን አንደርስታንድ እናደርገዋለን ከዛ አፋቸውን እያየን መድገም እንፈልጋለን እንዴት እንደሚሉ ከዛ ኢቨንቹሊ ነው what's this እንባል pen የምንለው so ለልጆችም language development ልክ እንደዛ ነው አይተው አውቀው ከዛ ኢሚቴት አድርገው ከዛ ነው spontaneously ሊጠቀሙ የሚችሉት ማለት ነው great point yeah thank you So ሌላው ጥያቄ እንግዲህ summarize I have a 10-year-old with autism her speech is not great she uses 2 to 3 word sentence she imitates everything we say her communication is only requesting things so my question is how can I help her speech up louder and clear louder and clear አንዳንድ አፖች አሉ ምንድነው blah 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 ነው ሚል አፕ አለ it just shows the picture of someone ድምጽ ላይ louder volume ላይ ችግር ካለ let me see I have it and ለአዳልቶች መጠቀማሉ ግን you see I hope you can see the reflection አለ speech አይደለ 2 blah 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 BLA ነው okay ግን ዝም ብሎ it just shows ለቮሊዩም መጠቀመው ነው እሱ okay አይናቸው ክፍት ይላል ድምጽ እንትን ሲሆን ስለዚህ እሱ ስፒች loud በሱ አድሬስ አደርገዋለሁ something visual መስጠት ልጆቹ እንትን እንዲሉ there are little microphones ደግሞ የሚሸጡ ወይ በሱ እንደዛ እንትን እንደ play ይሆናል but at the same time it can be encouraging ጮክ ብሎ ለማውራት that's loud I can help her speak up louder so no clear articulation ከሆነ concern ያው ምን ሳውንዶች እንደሆኑ አይደንቲፋይ ተደርጎ ስፒች ቴራፒስት መስጠት አለበት ማለት ነው ግን ከላይ ደግሞ ላንጉዌጅ ጥያቄ አለ እሱ ምንድነው ሁለት ሶስት ቃል ካላት አሁን the easy thing like እንትን ያልኩት peanut butter and jelly sandwich መስራት በሱ ኤክስፓንድ ማስደረግ ይቻላል ወይ ደግሞ ፓርክ ሄዳችሁ ፓርክ ተጫውታችሁ ስትመጡ በስልክ ፎቶ አንስቶ ስለዛ በማውራት picture description
then what did we do? Oh yeah, we did this first, then this, then this ብሎ መጀመሪያ መኪና ውስጥ ገባን ኳስ ወረወርን የሚሆን የሆነ ብቻ ኦሬዲ የተደረገ ነገርን ወዲያው ትንሽ ቆይቶ ቤት ስትደርሱ ጠይቆ ኤክስፓንድ ማድረግ የድሮን ፎቶ ይሆን አይ ፎቶ አንስቶ ይሄ ምንድነው what do you see she is eating and that's 3 so we wanted to expand she is eating sandwich አራት ይሆናል she is eating sandwich and drinking አምስት ይሆናል so expand ካለ ነገር በፒክቸር ዲስክሪፕሽን የሚሆን በራሳችሁን በቤተሰብ ፎቶ በማንሳት build up ማድረግ አለብን ማለት ነው I know it's not easy ለዛ ነው therapy ብዙ ጊዜ ነው የሚባለው ግን yeah speech therapy I hope she's getting speech therapy I don't know the name but it says initiating conversation and requests she's getting speech therapy so initiating conversation so I hope she's 10 I think አይደለም ስለዚህ social skills group አስፈላጊ ነው I hope you can access social skills group ለአስር ዓመት initiating conversation ከሆነ in addition to speech therapy እንግዲህ speech therapy ሊሰራ ይችላል I mean speech therapy I'm sure practice ያደርጋሉ ግን social skills ሲሆን ሌሎች ልጆችም አብረዋሉ ማለት ነው it's not just her and the therapist social skills group ጥሩ ይመስለኛል for initiating conversation turn taking in conversations early reading techniques it depends on what stage your child might be that one is a hard one for me to answer I think ይቅርታ I'm sorry. I have a 6-year-old with autism and 2 neurotypical younger kids. 2 neurotypical. If I start talking to my smaller kid in Amharic, with it further delay my oldest who is on the spectrum. So this is bilingualism. Bilingual. Yeah, ለልጆቹ ለትንንሾቹ definitely ይጠቅማቸዋል. I don't know, ልጆች አንዴ ከሆነ እድሜ በኋላ ወላጆች because ሁለቱም language delay እንዳይሆን ወይ በእንግሊዘኛ we stick to English and we talk to English ብለው ፕላን ያደርጉ ይሆናል ግን ለትንንሾቹ definitely ይጠቅማቸዋል exposure even for the 6-year-old exposure አይከፋም መስማታቸው ምንም so bilingualism delay አይፈጥርም አለን ቀደም እንዳልነው ግን your 6-year-old ምንም understand ማድረግ ከሆነ I think exposure ይጠቅማቸዋል ምንም ጉዳት ያለው አይመስለኝም So it's okay to, I mean, definitely ልጆች ያው exposure እንዲኖራቸው ትፈልጋላችሁ ያው አማርኛን እና ማድረጉ ምንም ጉዳት ያለው አይመስለኝም My child Okay. Are you reading? Oh, I am reading. How old is this child? I'm not sure how old this is. Again, Galaxy. Well, I guess that's the phone, not Galaxy. So, Lige, first sound ስነግራት ነው ቃሉን የምትለው ነው አንዳንዴ she mislabels ነው it depends on what age she is I think I will keep on cueing her ቀስ ብዬ ድህ ስል ከሆነ ዳይፐር የምትለው አንዴ ድህ ሊሆናል eventually ብዬ even ሳውንዱን ሳላወጣው ጠብቃለሁ ልክ የቅድሙ ስፒች ቴራፒስቱ ላይ የቅድሙ ቴራፒ ሴሽን ላይ ቴራፒስቱ ብላ አፕ እንድትላት ኪው እንደምታረገው ብዙ ሳውንዱን እየቀነስኩት መጣለው or not or actually and I can even give her 2 choices is this diaper or is this pants ወይ ፓንትንም አውጥቶ ሱሪም እያሳዩ is this diaper or is this pants so ልጅቷ choice የሁለቱ word choice ሲኖራት maybe spontaneously ለመጠቀም ትችል ይሆናል and then another thing I would do is I will change the order is this pants or diaper because አንዳንዴ ልጆች ወይ የመጀመሪያውን ወይ የሁለተኛውን consistently word pick ሊያደርጉ ስለሚችሉ I would ask is this
diaper, is this pants? Next time, I'll change it, is this pants or diaper? Just so I see if she's able to pick up ቃላቶች የፈለኩትን. Okay, there's a question. I have a 7-year-old autistic nonverbal daughter. How can I help her at home to communicate with others? So nonverbal ሲሆኑ, especially 7-year-old, there has to be one form of communication. ግዴታ ቃል መሆን የለበትም, ግን there has to be any way, picture, ወይም iPad ይሁን, or communication device, there has to be a way for that child to communicate. አለበለዛ frustration ይመጣል. I can only imagine how much behaviors there would be unless that child communication one form or the other ከሌለው እና I hope there's a picture communication system ወይንም device. If they don't have a device or they have to get assessed. እሱ ካላችሁ ደግሞ I think አንዳንዶቹ communication devices, even you can customize them, or you can personalize them in terms of like photo በማንሳት ልጅ የሚፈልገውን ልጃችሁ የምትወደውን ምግብ የሚጠጣ የምትወደውን ጌም የምትወደውን ቶይስ ፎቶ በማንሳት ኢምቤድ መደረግ ይቻላል እዛ አይፓድ ውስጥ ወይንም እዛ communication device ውስጥ እና we can encourage her to use that communication device. ለሊያ ስነግራቸው ነበር, ለሊያ እና ትዕግስት. I'll come back to it. መጥቼ ፕሬዘንት አደርጋለሁ ስለ communication device ለnonverbal መቼ መጠቀም እንዳለብን, መቼ ብንጠቀም ጥሩ እንደሆነና ጥቅሙን. ይሄ እንግዲህ ጥቅሙ ካሁኑ ለልጆቹ አንድ form of communication መስጠት ነው ማለት ነው እና I hope picture ወይ አንድ form of communication ይኖራል. if you ወይም ኢሜል እስቲ ኔም እንትን እፈልጋለሁ አፕሊኬሽኖች በስልክ ላይም ወይ በምን የሚደረጉ ፍሪ አፕሊኬሽኖች ካሉ ዳይኖቮክስ I think ፍሪ አፕሊኬሽን አለው ወይም ደግሞ አንድ አለ ዩኒቨርሳል 50 ብር ነው መሰለኝ one time use ሶኖፍሌክስ የሚል አለ. ኦኬ እኔ ከዳይኖቮክስ ነው የማውቀው. እንዳውም ዳይኖቮክስ ሃና አበሻናት she would be happy to join us ለcommunication device የምናደርገውን presentation. Yeah. And you know, I want to add a little bit something there. ብዙ ጊዜ ሄዚተንስ አለ ዲቫይስ ለማድረግ ለልጆቻችን ወይም በፒክቸር ኮሚኒኬት ለማድረግ, ምክንያቱም ቨርባል እንትናቸውን ይቀንስባቸዋል. ይሄንን ከሰጠናቸው አይናገሩም የሚያለት አስተሳሰብ አለና እሱ ደግሞ ሪሰርች ቤዝድ አይደለም. ልጆቻችን some kids are going to be verbal, አንዳንዶቹ ቨርባል አይሆኑም. የኔ ልጆች ኤግዛምፕል 100,000 ጊዜ ነው የሰጠኋቸው. አንዱ ልጅ በደንብ ነው የሚናገረው, አንደኛው ግን we had to use a device. እና ወደ ኋላ አትበሉ. ያ ዲቫይስ ስለተሰጠው ያ ልጅ አይናገርም ማለት አይደለም. ናብን ስንጀምር መጀመሪያ በፒክቸርም በሳይንም ላንጉዌጅ ነበር የምናስተምረው. ከዛ ነው መናገር ሲጀምር የተው ነው. ስለዚህ ፍራስትሬሽኑን ይቀንሳል. ልጆቹም ደግሞ ቶሎ የሚፈልጉትን ነገር ለማግኘት ይችላሉ. አክቹሊ ሪሰርች የሚያሳየው that more ፕሮሞት እንደሚያደርግ ነው እንዲናገሩ. አይደለም? ልክ አይደለሁኝም ሄርሜላ? Absolutely. ብዙ ጊዜ ፊሩ እንዳልሽው ኮሚኒኬሽን ዲቫይስ ከጀመርኩኝ ልጄ መቼ የማያወራም የሚል ፊር አለ. አንዳንድ ልጆች የሚያወሩት የሚሞክሩት የሚችሉት ቴራፒም ቢሆን ፎቶን እያሳዩ we get something out of the kids communicate እንዲያደርጉ የሚፈልጉትን at least communicate እንዲያደርጉ verbally አብረን outputን practice እያደረግን ማለት ነው. የሚማሩት ልጆች ይማሩታል, practice ያደርጉታል. you know ካላወራችሁ we can't have you communicate አይነትም ነው እንትን የሚሆነው እና communication any way communicate ማድረግ ነው የምንፈልገው ልጆቹን እና ድሌም አያደርግም. If anything encourage ያደርጋል ነው ሪሰርቹ የሚያሳየው. Okay, there's a question about apraxia. 6-year-old he can imitate words but not clear. Working on how to clarify because he has apraxia ይመስለኛል ጥያቄው. ሚሚ የሚለው ሚሚስ ፎን የሚለው
I think we skipped. Did we skip, Leah? Maybe 9/11. Yeah, maybe. Can I get speech therapy without autism diagnosis? Okay. I think you. I did. I have a 3.5-year-old, and she has a lot of words. But while waiting for a developmental pediatrician to fully evaluate her, I was wondering if she can only get speech therapy. We've been having a hard time finding someone to evaluate her. If you have resource for that as well. So absolutely, language delay ማለት any diagnosis ይሆናል ማለት አይደለም፣ አይሆንም ማለት አይደለም። Without any diagnosis, late boomers የምንላቸው ልጆች አሉ። ትንሽዬ they need help with language, with communication. And not your daughter can be that, ትንሽዬ we may need to give her a little bit of therapy. I don't know where you are again. ASHA, American Speech and Hearing Association, በየስቴቱ speech therapist ሊኖር ይችላል። የልፕም ጥሩ ነው። Developmental pediatrician, well, unless there are behavioral concerns, developmental pediatrician መጠበቅ የለበትም. Just a general pediatrician speech therapy referral ማድረግ መቻል አለበት. Developmental pediatricianoቹ specialize ያደረጉ ሰዎች ናቸው. The general pediatrician ግን አሁን እኔ ሁሉ ጊዜ ነው ከጀነራል pediatrician referral የሚመጣው። ከdevelopmentalም ይመጣል። behavioral concern ሲኖር more than language suspect ሲደረግ developmental pediatrician ይታያሉ ልጆች። አለበለዛ ግን the pediatrician refer ማድረግ አለበት። እንግዲህ I don't know how you communicate with the pediatrician. እኛ ጋር ስልክ መደወልም ለነርስ ይቻላል። ኢሜይልም ሲደረግላቸው ብዙ ጊዜ they're able to put in a referral ማለት ነው። ብዙ መጠየቅ ያለባቸው አይመስለኝም። understood.org ላይ ሊኖር ይችላል መሰለኝ ስፒች ቴራፒ፣ ግን አሻ ላይ አለ እርግጠኛ ነኝ፣ ግን ሁሉም ሰው አይደለም ያለው። I think በአካባቢያቸው maybe even Yelp አድርጎ በአካባቢ ያለ ስፒች ቴራፒስት ቢታይ ጥሩ ነው። ኢንሹራንስ ከቨር ቢያደርገው ጥሩ ነው። ከዚህ ቫሉዌሽኑ can get pricey በራስ የምንከፍል ከሆነ ኢንሹራንሱ 3 ዓመት ደግሞ እንግዲህ ካሊፎርኒያ ስኩል ዲስትሪክት takes over. So 3 እስከ 3 early intervention አለ። ከ3 በኋላ ደግሞ ስኩል ዲስትሪክቱ should at least evaluate. አሁን ኮቪድ ስለሆነ ይቸግራል፣ ግን I hope I answered your question. Let me add a little bit on that. In any state, IDA requires that the child be evaluated by the school district. ከ3 ዓመት ጀምሮ any delay ያለው ልጅ evaluate ያደርጋሉ። የማጥያቄ እንደሆነ አልገባኝም። ይሄ ሰው evaluation ዳላስ ከሆናችሁ በተለይ please contact me. We'll get the child evaluated. ፈጠን አድርገን ልናደርገው እንችላለን። በየስቴቱ ባላችሁበት ስቴት ግሩፓችን ያለ ከሆነ ልንረዳችሁ እንችላለን። ስፒች ቴራፒ ለማግኘት you don't need an evaluation by a developmental pediatrician or neurologist. Speech delay will trigger any kind of pediatrician እንዳለችው ከጻፈች ልታገኙ ትችላላችሁ። Medicaid, any state, if you have Medicaid, will pay for speech therapy. Most insurance will pay for speech therapy, except very few ones in my experience. ስለዚህ speech ጀምሩላቸው። I want to add a little bit of ጀምሪልኝ. This is something that I explain every day of my life, maybe 3-4 times a day. The difference between just speech delay and autism. And a 3-year-old that shows speech delay, when should we suspect autism? How is it different? Because people like speech delay. A lot of families say no, speech delay ne allat, ግን it kind of differentiate. When do you suspect? When you see a kid, a 3-year-old, come to your office and you're saying this looks like just speech delay ወይስ autism ነው? የትኛው ነው ለማለት ምንድነው አንቺ የምታዩ as a speech therapist? So speech delay ስንል ለኮሚኒኬሽን ብቻ ነው አይደለም። autism ግን autism spectrum disorders የሚባለው it's a spectrum of things that we look at. አንደኛው of course communication delay ነው፣ ግን ከኮሚኒኬሽን delay በላይ behavioral things observe የምናደርጋቸው አሉ። Repetition, how repeatedly do they like to do certain things? And
interrupt መደረግ የማይፈልጉት አለ lining up toys is one of the characteristics lining up toys ወይ ራሳቸውን spin ማድረግ socially engage ካላደረጉ አሁን communication ስንል ቀደም one of the aspects is social skills አይደለም eye contact responding to name initiate ነገሮችን initiate ወደኛ መተው ነገሮችን initiate ማድረግ ለምሳሌ ጥያቄ ሲኖራቸው ወይም አድሬስ ማድረግ ሲፈልጉ አንድ ነገር ማሳየት let's say they enjoyed playing with and toy ቀና ብለው አይተው ወላጅ ጋር reference ማድረግ ይሄን ይዘው ቀና ያሉ reference ማድረግ social engagement ማለት ነው without any reason really repetitive የሆኑ ነገሮችን መስራት አሁን it can be going back and forth from one corner to the other repeatedly it can be going in a circle ሁሉም ልጅ to certain extent ያደርጋል ይሄን ነገሮች how much do they do it now in the case of autism ምን ያህል ነው repeat የሚያደርጉት ምን ያህል socially engaged ይሆናሉ ስማቸውን ስንጠራቸው ምን ያህል I mean TV ያዩ ከሆነ I don't know ማንም ልጅ ዘንድሮ አይመልስም ግን responding to name eye contact በጣም important ነው eye contact and እነዚህ ነገሮች አንዱም ይሁን ሁለቱም ይሁን ሶስቱም ይሁን ስላለባቸው ግዴታ autism ነው ማለት አይደለም ግን when we see these things evaluate ማስደረጉ ይጠቅማል ማለት ነው language communication ሲሆን ግን ልጆች ይመጣሉ ያዩናል የወደዱትን ነገር ያሳዩናል ሼር ያደርጋሉ ስንጠራቸው ይዞራሉ communicate ማድረጉን ያቃታቸው ማለት ነው autism ሲሆን ግን አንዳንድ behavioral repetition አሉ picky being very picky sensory issue ሊኖር ይችላል like አንዳንድ ነገርን መንካት የማይፈልጉ ሊሆን ይችላል አንዳንድ ነገር ወይ maybe overly መንካት ይፈልጋሉ ምግብ ላይ maybe mushy things ብቻ ነው የሚበሉት they won't quite I mean ሁሉም ልጅ አለው to certain extent again ግን ትንሽ እንትኑን እነዚህ ስፔክትረም የምንላቸው ነገሮች ብዙ ስናይ ኢቫሉዌት ማስደረጉ አይከፋም ምክንያቱም ለምንድነው ደግሞ እስከ 3 እስከ 4 ሳይሆን as early as possible ስንጠረጥር it's hard to process it's hard to even think of that ግን ጥቅሙ ይበልጣል እነኚህ ልጆች early ሄደው የሆነ ይሄን ሰርቪስ ማግኘት አለባቸው ይሄን ሰርቪስ early እንጀምር ሲባልና 1 2 3 ወር 4 ወር 6 ወር ለነዚህ ለህፃን ልጆች በጣም ብዙ ሰዓት ነው ለነሱ ብዙ ስኪል ዲቨሎፕ የሚያደርጉበት ስኪል ነው ሰዓት ነው የሚጣፋው ማለት ነው ቶሎ አክት ካላደረገ እነሱን ስንጠረጥር I hope I answered Leah your question yes you did very good sensory ደግሞ አንዳንድ ልጆች sensory sensitivity ደግሞ that's another big one ወደ autism ይሄዳሉ የምንለው change አይወዱም ደግሞ ይሄ repetitive behavior እሱ ነውና ሌላው ነገር ደግሞ maybe I'm preaching to the choir እንደሚሉት ግን autism ቢባሉ ልጆች የበለጠ እርዳታ ነው የሚያገኙት ከስፒች የበለጠ more የሚፈቀድላቸው ABM የሚደረግላቸው is when they get that autism diagnosis ነው ስለዚህ ወደ ኋላ አትበሉ I know I'm getting warnings about አንዴ መጨመር መፈልገው እኔ አሁን ስራ አንዳንድ ፋሚሊ ሲመጡ even when you know እንትን accept ማድረግ ከባድ ነው ግን early ተጀምሮ ሰርቪሶቹ በጣም ብዙ ናቸው especially diagnosis ሲሰጣቸው የሚሰጡትና diagnosis ከሌለ ከስፒች አልፍ የሚሰጣቸው ሰርቪስ ግን ልጁ especially በdevelopmental specialist ያስፈልጋቸዋል ተብሎ recommend ሲደረግ ሰርቪሶቹን መውሰድ አይከፋም ይሄ diagnosis እኮ ወላጅ አግሪ ካላደረገ ከዛ diagnosis ጋር የሚሰጣቸውን ሰርቪስ አሰጥቶ ከ6 ወርም ይሁን ከአንድ አመት በኋላ ተመልሶ ሪቫይዝ አድርጎ እንደገና ማየት ይቻላል rather than ምንም ሳይደረግ ከመጠበቅ አሁን አበሻ ኮሚኒቲ እንደው አንዳንድ ሻንልም እንጂ እኔ ብዙ ኮሚኒቲዎች አሉ ብቻ ልጆቻቸው ጭራሽ ሳያስፈልጋቸው they fight to get service they fight አንዳንዴ ግን የኛ ሰው ግን ሲሆን ቢያስፈልገውም አይ አሁንም አልጀመረም ትንሽ እጠብቃለሁ ልጆቹ ይሄ ስፒች ቴራፒ ማለት ቁጭ ብሎ ልጆቹን አውርቶ
ABM ቢሆን ሁሉም ቢሆን በስኪልድ ሰዎች ወላጆችን ነው pretty much train የሚያደርጉትና ያለ የሌለ ሰርቪስ ነው አንዳንድ ኮሚዩኒቲ really access ማድረግ የሚፈልጉት ምንም ለማያስፈልገው ልጅ እና የኛ ስንሆን ግን ትንሽ ሄዚቴት እናደርጋለን እና ያለው ሰርቪስ በጣም ብዙ ነው we really need to access it definitely I'm going to ብዙ እንዳንቆይሽ ንገሪኝ when you have to go because a lot of questions are coming and this is good this is the kind of discussion we need to have and I learned most private insurance in Texas will have unlimited PTOT and speech with diagnosis of autism. Not true. There are some, but not everyone. Swan and even listen to Texas. My scan script behavior, scripting now the mahun, verbal stemming, and yes. How do we work on that? So ABA gam ትንሽ መስራት አለብን ABM ትንሽ I think አንዳንድ ይሰራሉ speech ግን ያው in therapy sessions at least not now not yet እያልን ወይ በፒክቸር የሚሆን it's something in a longer period of time የሚሰራበት skill ነው you know if I tell you one thing it may not work just because of the nature of it it depends how early you know we start working on it ልጅ ስንት ዓመት እንደሆነ ብዙ ፋክተሮች አሉትና not now አንዳንዴ እሱ በተለይ የሚያስቸግረው ምንድነው ስፒች ቴራፒ ልንሰጥ ስንል ልጆች ስክሪፕት ሲያደርጉ ወይንም ኤኮሌሊያም አለ እንግዲህ actually እነሱም ናቸው የቅድም we didn't add them ኤኮሌሊያ አለ ኤኮሌሊያ ማለት ልጆች ልክ የምንናገረውን ደግሞ ነው የሚናገሩት አሁን what's your name ሲባል instead of ስም ከመናገር ይልቅ what's your name with that intonation መልሰው ይጠይቁናል እሱ ኤኮሌሊያ ነው ስክሪፕቲንግ ደግሞ ያዩትን ቲቪ ላይ ያዩትን ከነ ኢንቶኔሽኑ ይደግሙታል ብዙ ቀኑ like በተለይ የሚወዱት ነገር ከሆነ ዝም ብሎ ሲደግሙት ይውላሉ እነሱም are indicators ለያው ለአክሰስ ቢደረጉ በዴቨሎፕመንታል እንትን ጥሩ ነው ወደ autism ቅድም ስናወራ ስለ autism spectrum therapies ማለት ነውና አሁን ወደዚህኛው ጥያቄ it's a little challenging የሆነ behavior ነው በፒክቸር የሚሆን በልጃችሁ understand በሚያደርገው አይ ሲባል በሚያቆመው not yet my turn listen ማለት ነው usually script ካረጉ ወይንም ኤኮሌሊክ ከሆኑ ላይሰሙን የሚችላሉ ምክንያቱም ያ behavior gets in the way ማለት ነው ልጆቹን ከሚሰሙን ይልቅ so anything that works ከዛ ልጅ ጋር not yet not your turn my turn በማለት በእንደዛ በሆነ ትንሽ ፈርም በሆነ መልኩ ፕራክቲስ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው In some kids language develops in children with autism I see first echolalia as a step to being verbal yes I saw that in my son ይደግም ነበር መጀመሪያ ሲማር because I think sometimes he didn't know how to respond he didn't know the answer so he would repeat the question so we had to teach him how to respond and you say yalquink repeat and going in and you say the opportunity yenin indamaideg there's strategies and there's so many strategies that are so many of them that it's hard for us to discuss all of them and it's specific to your child ነው ደግሞ የሚሆነው ስለዚህ ሁለት ጥያቄዎችን I think AAC ወይም EPC ብላለች ግን I think she meant PECS which one is preferable ትላለች and another question that I was asked is about prompt therapy which is dear to I love prompt therapy so so tell us a little bit about prompt therapy about the AAC PECS and I think somebody had asked a question but she has an older son also so እሱን ጠይቅሻለሁኝ ለየት ያለ ጥያቄ ስለሆነ ነው ግን let's do prompt PECS and AAC okay so AAC and PECS ማየው is a step before AAC ልጆችን መጀመሪያ በፒክቸር ነው practice የምናስደርጋቸው with PECS then we move on to AAC if ያ ከሆነ their form of communication ልጆቹ በPECS በደንብ እንትን ካሉ PECS ትንሽ ሊሚት ሊያደርግ ይችላል AAC ግን AAC ማለት augmentative alternative communication ነው ዲቫይስ ነው
we can load pictures, we can make it, they can use sentences. Stephen Hawking's የሚጠቀመው እሱን ነው. You can make sentences, you can write a lot of things. Limit አረግም ማለት ነው. PEX በተለይ ልጆች እያደጉ ሲመጡ limit ሊያደርግ ይችላል. But on the other hand, it also depends ልጃችሁ በዛ ሰዓት የትኛውን preferably እንደሚጠቀም ወይ እንደምትጠቀም. So PEX እና AAC, ያው PEX እና stepping stone to AAC ይመስለኛል ነው የምለው. About prompt therapy ለሁሉም እንጠቀማለን. ለአዳልቶችም እንጠቀማለን፣ ለልጆችም እንጠቀማለን. manipulate በማድረግ ማስሎቹን ኪው በመስጠት ለልጆች and it may not be appropriate ለሁሉ ልጅ because sensitivity መነካት እንዲ ፊታቸው ላይ ቀርበን ነው የምንነካካቸው to make them produce sounds እና ግን it's an amazing technique ለሚሰራለት ልጅ. Amazing technique. The other day I had a child R ማለት አትችልም. For the life of her 6 ዓመቷ ነው. R ማለት አትችልም. Just now it touches here and it just did magic. She can say በቀላሉ በቃ. So you manipulate the muscles almost. You give them cues and now to have them say sounds. No, not ለአፕራክሲያ ቀደም ጥያቄው ለአፕራክሲያ of speech like it seems to work ግን አንዳንዴ ደግሞ it's hard to find a therapist በሱ certified የሆኑ. Oh, Hermela, you're certified in that? Do you? Oh, I am. Okay, we're going to do, I love prompt because the sounds ልጄ የሚያደርገው ሁሉ በprompt therapy ነው የረዳችው. And now, so, and I recommend to a lot of families that have access. It's challenging to find. It's so challenging to challenging. ዳላስ ውስጥ ለምሳሌ ወይም 2-3 ቴራፒስት ሴንተሮች ናቸው የሚያደርጉት. በዚህም ችግር ነው እንደሱ ነው. So you can, I don't know if it's that's something probably will have a turn on. So what this lady is asking is, my son asks repetitive question to everyone. For example, like how do you internet? He asks you. He's an older child. He has this bunch of questions that he asks. How old are you? How old is your brother? These kind of, repetitive questions that he asks everybody. So how do I handle that? I know it's more of behavior than see. It's a little bit of behavior, and then so if there is any way አንድ ነገር የሚያቆም ልጅ respond የሚያደርገው አሁን ለምሳሌ anything ባለን it can be flashcard, it can be post-its, maybe ስዕል ስሎ ወይ like sad face or a thumbs up, anything አድርጎ you've already done it. If you see this, no more, cue. I mean, በቤተሰብ መጀመር ማለት ነው. I don't know, it's kind of hard to practice this በየቦታው ግን no more ያንን ጥያቄ ላማስጠየቅ ማለት ነው. ወይ በሆነ እንትን አድርጎ no more አንዴ ከመለስም በኋላ ሳንመልስ እንደዛ ማለት አንችልም. ግን አንዴ ከመለስም በኋላ maybe እንደዛ አይነት cue, we have to try many different things እሱን እንትን ለማለት. ልጁ ምንድነው respond የሚያደርገው no ሲባል ወይም ማቆም ያለበት እና እሱ can we generalize it to that ብለን ማሰብ ነው ያለብን, I think. Yeah. What's the difference between verbal and non-verbal? That's it. Okay. Verbal ስንል okay, I'll give an example. አሁን ለምሳሌ in a group አሁን እዚህ ካለ ነው in person ቢሆን ኖሮ 10 ሰው መርጠን 10ችሁን in order of your birth month ተሰለፉ ብንል በተወለዳችሁበት ወር ተሰለፉ ግን ቃል አትጠቀሙ. በሚፈልጋችሁት ማድረግ ትችላላችሁ ግን በቃላችሁ አትጠቀሙ. ግን ተሰለፉ በኦርደሩ ብለን ካልን በሳይንም ይሁን ቁጥርም እየጠራን ይሁን that way ብቻ somehow communicate አድርገን ልንሰለፍ እንችላለን አይደለም? ወይ let's say 10 በዛ 5 እንበለው. አሁን መስከረም ጥቅምት ዳር ታህሳስ ጥር የተወለደ ሰው ካለ ሳትነጋገሩ in order ተሰለፉ ብንላቸው ሳይን verbally እኔ መስከረም ነኝ እኔ ጥቅምት ነኝ ሳይሉ somehow
ይሰለፋሉ ጀስቸርም ያረጉ ቢሆን so that's non-verbal non-verbally ነው communicate አድርገው የተሰለፉት ግን ዝም ብለን ተሰለፉ ብንላቸው እኔ መስከረም ነኝ እኔ ጥቅምት ነኝ እኔ ህዳር ነኝ ተባብለው ተነጋግረው ይሰለፋሉ ማለት ነው ተነጋግረው የተሰለፉት verbally ነው communicate ያደረጉት ዝም ብለው ሳይናገሩ በጀስቸር በሳይን ወይ የተግባቡትና የተሰለፉት ደግሞ non-verbally ነው ማለት ነው so verbal ስንል አውርተው ቃል አውጥተው communicate ሲያደርጉ ማለት ነው non-verbal ስንል ምንም ቃል ሳይኖራቸው ብዙ ጊዜ non-verbalን early on አንጠቀመውም because we don't know yet ልጆቹ develop ካደረጉት እያደጉ ሲመጡ ነው non-verbal የምንለው አሁን የ18 ወር የ24 ወር ልጅ ቋንቋ ከሌለው they're not saying words ነው እንጂ የምንለው they're non-verbal አንልም that goes into it also goes into a difference between delay and a disorder delay የሚሆነው early on ነው disorder የሚሆነው ትንሽ ካደጉ በኋላ ነው so non-verbal የምንለው ልጆች በደንብ ካደጉ በኋላ ነው አሁን የ5 ዓመት ልጅ ምንም ቃል ከሌለው non-verbal እንላለን I hope that answered the question yeah it did is the CDC resource you mentioned for kids under 3 there's a bunch of resources አይደለም በጣም ብዙ አላቸው ብዙ resources አላቸው Milestone I think እስከ 6 ዓመት መሰለኝ and then my only setback with AAC is that I'm afraid it creates a deficit. Do you just give it a try and get back to PECS, or it depends on the child? It depends on the child, but also PECS lie more verbally, more words የሚጠቀም ከሆነ I will stick to that until it's needed to change. PECS ሁሌ እንግዲህ I think limited ይመስለኛል I don't know what kind of እንትን እንደሚጠቀሙት ግን print የተደረገውና ያላቸውን picture ነው while the AAC is technology expand ማድረግ ይቻላል type ማድረግ ይቻላል it's more advanced advanced ማድረግ ይቻላል ማለት ነው ስለዚህ use the PECS as long as you feel comfortable ምንም እንትን የለውም ግን ያው ልጆች እያደጉ ሲመጡ more type እንዲያደርጉ more verbally የሆኑ ሲመጡ if it's better like expand ለማድረግ definitely AAC ይጠቅማል ግን ሞክሮ መመለስ ይቻላል እሱ ምንም እንትን የለውም definitely በጣም እኔ ልጄ PECS ካስተማር ነው በኋላ ወደ AAC ነው የወሰድነው እና PECS limits absolutely በእንትን በAAC you can do so much type እንዳልሽው ታይፕ ማድረግ ሌላው ደግሞ ካርዶቹ ይጠፋሉ cumbersome AAC you can download it on your phone you can download it on the iPad you can have several things that you can use ያ ግን አያቺ መጽሐፍ አንድ ቦታ ካርዱ ትጠፋለች ምን ትላለች it was አሁን አሉ ካምፓኒዎች የPECS የሚሰሩልሽ on Amazon there is PECS books that you can buy ግን ቢሆንም ይጠፋል it's just the next step ደግሞ ኪሳቸው ውስጥ ሊከቱት ይችላሉ ያደጉ ሲሄዱ ዲቫይሱን anytime መጠቀም ይችላሉ accessibility የAAC በጣም more እንትን ነው now one thing that I wish we had done PECS you always cardun ሲሰጡሽ you expect them to say the word አይደለም I want below we always expected my son to do that when he did the AAC we kind of did not require that from him but ይጠቀማል አሁን AAC device he has protocol to go again we did not require that for him I'm sorry somebody's printing here እና ትንሽ እንትን አልነው require አላለም ነው more እንዲናገር ግን we can do that አሁን AAC ሲያስተምሩ you do that and you can push the kid to attempt to say some of the words so it's በኔ ጊዜ ትንሽ ለየት ያለ አይነት አስተያየት ነበር መሰለኝ I think sorry I was referring to the CDC speech therapy by state ይላል speech therapy የምትፈልጉ ካላችሁ እባካችሁ የኛው connect with us the speech therapy አሜሪካን ሀገር እየኖራችሁ you have so much access through your insurance through your school you have access I don't think it's a good resource again we're here to support you on that one
And you know, we're lucky. We're very lucky. A few years ago, speech therapy insurance cover አያረገውም ነበረ እና diagnose አድርጎ your child has speech delay, just go and figure it out ነበር እና አሁን እንደዚህ ብዙ insurance cover ማድረጉ I mean, it can't get any easier. ስለዚህ ፈልጎ access ማድረግ ነው ይሄንን service. Definitely. My son is 23 now. He still gets speech therapy. ስለዚህ ከ3 ዓመት ጀምሮ he's always gotten speech ከዛም በፊት I think just before he turned 3. So for anybody who's asking that question, speech therapy, the only time accessible የማይሆንበት insurance, medical insurance ከሌላችሁ ከ3 ዓመት በት anytime ግን ከ3 ዓመት በታች ደግሞ ኢሲያ አለ ከ3 ዓመት በላይ ደግሞ ትምህርት ቤቱ አለ ስለዚህ ሁላችሁም access ይኖራችኋል ለስፒች ቴራፒ ABA ነው ትንሽ የሚያስቸግረው ይመስለኛል በየስቴቱ it's a little bit different. Maybe I think at least maybe diagnosis ያስፈልጋል መሰለኝ. ሁሉ ስቴት ያስፈልገዋል ለኢንሹራንስ ለመክፈል እንትን ያስፈልገዋል ስለዚህ አሁን የመጨረሻውን ጥያቄ እንወስዳለን Hermela, we're going to invite you again. Definitely prompt is something that I want you to present and then AAC is AAC I can do AAC sooner. Okay, we'll do that definitely. But I'm ያስፈልገናል እቺን የመጨረሻ ጥያቄ ልንጠይቅ እንጨርሳለን ከዛ በኋላ my son is pre-verbal. He have more than 50 single words, didn't use it consistently, used non-verbal communication to communicate his needs or wants. For example, when he wants to instead of how can he use his word consistency no consistency no. So let me read the example. Sorry, I need refill instead of አንዳንዴ I'll make it far. አሁን የሚፈልገውን ነገር ቀደም ሊያ እንዳለችው ዝም ብለን እንሰጣቸዋለን ካመጣው እንሰጣለን ማለት ነው ግን instead of even actually ቢያመጣው አሁን ፊጂ ባትልን ያመጣዋል when he wants water his bottle and Fiji water ያመጣል አንድ practice ማድረግ ያለብን eye contact ነው ሲያመጣልን at least eye contact practice ማድረግ እንችላለን but ብድግ አድርጎ ይዞ I want water or water please. Actually 50 single words now he's not consistently so 50 words we know he has the words water ብድግ አድርገን ወይ milk ማምጣት ነው water or milk which one and then አንዳንዴ pretending not to look at point and ሲያደርግ especially 50 words ስላለው 50 ባይኖረው I don't mind sound ካወጣ መስጠት it's okay 50 words ካሉት ግን እነዛን 50 words ይጠቀማቸው in any possible way ጥያቄ በመጠየቅ እንዲመልስ እንችላለን ማለት ነው choices በመስጠት making what he wants a little further easily access አድርጎ እንዳያመጣው ነግረን ፖይንትም አድርጎ ወይንም አምጥተን ምርጫ ሰጥተነው ብቻ any form of communication እንዲያደርግ መስጠት ብቻ especially 50 ቃል ካለው 50 ቃል ያለው ልጅ we want them to use it consistently 50 ቃል ደግሞ ልጅ ካለው ሁለት wordsንም combine ያደርገን የመምጣት ቻንሱ ብዙ ነው ማለት ነው ስለዚህ በቃ getting creative ውሃውን water please መሆን ይችላል that's all it doesn't have to be sentences it doesn't have to be long sentences I want water ማለትም but water please milk please ሲያመጣ ወይንም ደግሞ ለትንሽ ጊዜ frustrate ላለ ማድረግ እሱን narrate አድርግለታለሁ oh you brought your water water ውሃውን ከጎን ቅርብ አድርጎ water እንዲያየን አፋችንን close to the bottle አድርገን ማለት ነው and I hope I answered your question ግን and if your child is getting therapy session ውስጥ የሚያደርጉትን ነገሮች አይቶ ቤት practice ማድረግ ነው because therapy session ማለት ቁጭ ብለን
it's pretty much giving them the access language and the language access እንዳላቸው እንዲያውቁ ነው የምናደርገው በመጫወት simple በሆነ method እና ያችን ያደረጓትን ነገር ቤት አምጥቶ practice ሲደረግ more ልጆቹም ኮንፊደንሳቸው እየጨመረ ይጨምራል በቀላሉ ማለት ነው at a sound level at a word level especially if it's something ከቴራፒስቷ ጋር ያደረጉት ቤት የማድረጉ ቻንስ ትንሽ ይጨምራል ማለት ነው I hope I answered that. Yes, Hermela, we had a wonderful time with you and we learned so much. But to presentation direction, definitely let me know when you're available next so we can schedule the AAC or whatever you want to teach us because ብዙ information አለሽ ብዙ literature ትችያለሽ እና ጥያቄዎቹ ደግሞ እየመጡ ነው we just had to end it because it's late for people in the East Coast. ስለዚህ thank you so much ጌታ ይባርክሽ thank you so much በጣም ነው ማለት ለሁላችሁም thank you so much በጣም appreciate አደርጋለሁ for inviting me ሁሉ ሰው thank you for attending I hope it was helpful speech therapy and one thing I want to say የሌላ state ሰው therapy ማድረግ አይችልም ሁሉም በየስቴቱ የሚሆነው is everyone is licensed በዛ state ብቻ ግን ያው ጥያቄ ካላችሁ እንግዲህ መልሳለሁ next time ኢሜል ትልክሽልኛል ኢሜልሽን ሰጪኝና በኢሜል ሊጠይቁሽ ይችላል እንትን ካለ anyway ኢሜል አረጋለሁ እሱንና resources የሚለውን page ኢሜል አረጋለሁ እና I encourage everyone resource ያለውን page navigate through it ብዙ ጥሩ ኢንፎርሜሽን አለው ቪዲዮዎች አሉት speech therapy videos አሉት early intervention በአጠቃላይ different services አለ ብዙ information አለው